Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Markinson yn codi hwnna I ganol Cwrt Cosby. Amwn ar peniad ac Amwn yn rhoi Pontypridd ar y blaen. Markinson yn troi ac yn ergydio ac yn canfod cefn y rwyd. A Ben Markinson yn sgorio I gol gyntaf o I Pontypridd. Jack Caradogan yn ei rhoi hi nôl I Davies. Davies yn croesi. Amwn yn y canol ac Amwn yn sgorio I ail. Curtis Rhys, iddo fo, groesi i'r postyn pell yna. Harrison Bright ar peniad. Ben Amwn ar peniad. Ac mae'n hat-trick I Ben Amwn. That's hyfryd. Tuag at y canol. Ac mae yna. Stevens, cyfyd i'r istal. Ac mae Cera Simmons wedi dyblu mantais y Flint. Garrett, chwilio am Zach Clark. A mae Zach Clark wedi rhoi y cychwyn perffaith i'r ail hannar. A mae Jean-Louis Akpa-Aftro yn rhwydo ei bedwaredd gol o'r tymor. Cyfna'n troi, fel ar draws y canol ac y disgyn I Brandon Diaw ar y postyn pella. Sgor terfynol, y Flint 5, Aberystwyth 5. Dim ond canol chwefro'r ewi, ond mae un tîm di disgyn yn barod o uwch gyngor Cymru JD. Osgoi gorffen gyda Ebers yn y ddau waelod. Yw gobeith y ddau sy'n cwrdd pnawn ma. Pontypridd yn ei tymor cynta ac Aberystwyth sydd wedi bod yn y gyngrair ers y tymor cynta erioed. 30 mlynedd yn ôl. Na'r sefyllfa. Croeso mawr ato ni. Croeso mawr hefyd I Mr Malcolm Allen sy'n mwynhau'r gerddoriaeth fan hyn ar goeden y parc cyn y gêm ddechrau. Bach yn dawnsio, met. Bach yn dawnsio. Braf. Dwi'n rhaid ddim yn dawnsio. Ni'n gweld lluniau fan yna ar y dechrau. Malcolm, penwythnos diwetha. Aberystwyth yn colli o 5 I ddim yn y Flint. Pontypridd yn ennill o 4 I ddim ac yn codi uwch ben Aberystwyth. Faint mor arwydd y cawl allai hynny fod? Gwada bod ti'n colli fel yna, mae'n brifo. Felly, illa fydd y hyder na wedi cael ei densio mwy nag unwaith tymor hyn yn barod. Felly, maen nhw wedi arfer colli, ond dim gartra. Dyna, os dyn nhw'n mynd I achub I tymor gartra ni dwi'n ei hynny. Pontypridd, tocio'r o pethau, gol I ddim, mae llawn hyder, ystafell newid na di newid. A mae'n rhyw dim am nhw wedi seto mwy yn yr ail. Oce, mae'n 9 gêm I fynd, ond mae hon yn 6 pwynt ar go iawn. Ie, fi yn clywed ti. Mae'r cyrraedd yn mynd fwy uchel fan hyn yn Aberystwyth. Dewch I ni edrych ar gemau nos Wener neithio. Digon di digwydd, o fel ni'n sôn, mae Ebers di disgyn ar ôl y canlyniad yma. Dim yn sioc, ond dyna sydd wedi digwydd. Oedd hi'n ddisgwr gyda 47 o funudau I fynd, wedi mynd wedyn ni. Sean Wilson, yn llorio Sean Bradley, Rob Hughes o'r smotyn. Dim problem iddo fe. Ac oedd hi'n ddwy ddim o fewn munudau. Joe Fow o'r ergyd yma. Joe Fow, ni'n mynd I alw fe ar ôl hyn. Tipyn o ergyd ganddo fe. Cynarfon di ennill 2 allan o 4 gyda llaw. Maen nhw'n mynd yn dda ar tywydd yn y gêm yma. Pen y Bont yn erbyn Met Caerdydd. Oedd Met 10 heb golli yn hon, ond Pen y Bont yn mynd ar y blaen. Ryan Reynolds yn ei chalu. Un I ddim oedd hi, tan yr eiliadau ola. A Met wedi bod yn pwyso hefyd, ond llawio Tom Price, Cerdyn Coch. Fel welwn ni fan hyn, bant o fe. A Nathan Wood yn sgorio o'r smotyn. Wood yn taro eto I Ben y Bont. Oedd amser i'r Met gael gol hwyr yn ôl. Emlyn Lewis yn cael hon. Ond teimlo fel canlyniad pwysig iawn I Ben y Bont. Yn ennill o 2 gol 1 fel ni'n gweud Met I bod y rediad campus. Dyma pam. A'r sefyllfa yn amlwg yn agos yno. Balan chwarae Ceicona heddi. Os yn nhw'n ennill, bydde pawb o fewn pwynt i'w gilydd. A Cynarfon yn seithfed, fel ni'n gweud Malcolm, maen nhw o rediad bach da, ond ni wedi clywed o'r gêm Pen y Bont na, eilyddio yn broblem, yn y reol o ran eilyddio, chi'n cael defnyddio 5, ond mae rhaid I ddau onyn nhw fod yn iau na 19 ar ddechrau tymor, a mae sôn bod Pen y Bont i'n gwneud camgymeriad o ran hynny, fe allan nhw fod yn gwynebu problemau o ran y rheolau wedwn ni. Ia, bechod, ond da ni faint 3/4 ffordd bron trwy tymor ac maen nhw'n gwybod y reolais dechrau. Fel ni gyd, fel da ni yn gwybod ar ochr y cae, maen nhw fod i'w bod yn bendant ar y cae yn y clwbiau. Hollol bai nhw, ond ti'n edrych ar y gêm, Pen y Bont 3 pwynt anfarsa hwnna di bod. Nhw dyn ni'n dîm yn y 6 uchaf sy'n heb bod yn Ewrop. Felly, I dynnu pwyntiau wrthyn nhw, os na dyna be maen nhw'n gorfod wneud, maen nhw'n heiddi'r gosb.
Ie, brynu aros i weld, diddorol nodi, 9 clwb 'di cael ei trafod allan y gwpan y gyngrair tymor yma am wneud union rhywun peth. Felly gen i weld beth awn. Ni'n mynd i glywed gan y ddau reolwr o ran hon yn y man, cyn clywed ganddyn nhw. Beth am y sefyllfa, achos y ddau 'di dod mewn yn yr haf, y ddau glwb 'di newid rheolwyr yn yr haf, Andrew Stokes, Anthony Williams 'di goffod dod mewn. Yw hwnna'n ffactor o ran pam bod nhw lawr yn y gwylodion? Wel, i taff yn Aberystwyth fel rheolwr na, hynny neu wedi bod yn rhan o beth wedi digwydd yn Mesgard ers blynyddoedd. Felly mae o'n dall y gyngrair. Oedd o'n dall, a mae o'n dall i sut i gadw tîm yn y gyngrair yma, a hefyd sut i wneud yn dda. Ond Pontypridd, maen nhw'n newydd i fewn. Felly mae'n rhaid i ni bach amser nhw, a dwi'n teimlo, mwy am byd mae'r tymor wedi mynd, maen nhw wedi setlo mwy. Mae'n dod lot o chwaraewyr wedi mewn, cofia, hollol garfan newydd i begon nhw tymor dwytha. A dwi'n edrych ymlaen i ran yma'r tymor dyn nhw, dwi'n gweld nhw'n ffefrynna heddiw, a dwi'n gweld nhw yn unod neu pwysau ar Gynarfon am y seithfad safle yna. Mae gyda nhw'r potensial i fynd ar rediad. Diddorol, ffefrynnau er bod records gartre mor bwysig, gen i mwy am hynny ar ôl i ni glywed gan y ddau reolwr, fel o'n i'n sôn. Nick Parry, fi oedd yn holi nhw'n gynharach. Anthony, quite simply, you're going to be looking for a reaction after last week. Yeah, like I said, it wasn't a great start to the split, but our home form was fantastic. We trained really well this week, have an extra training session again this week, so we get into the game full of confidence and really organised and ready to go. Does it feel like a six-pointer? I think every game now does. I think every game's not just this one. It's every single week, week in, week out. You see, you win 2 games in a row. You see how 5 jumped up. You look at Carnarvon, they've jumped up quite high now. So, yes, you're no hide. In fact, you don't want to lose the game. And yes, it's still 9 games to go. So, it isn't really a six-pointer, but it was nice to get some wins in the belt early doors. And what do you expect coming towards you in this game? We've played them twice already. They've got quite a lot of new signings, so have I. So it'll be an interesting battle. 2 different styles of football from ourselves and them. They'll probably play a little bit more and try and play a bit more, and we'll be slightly more direct, I suppose. So it's a case of what we did here last time against them. Can we repeat that form? All the best. Thanks for joining us. Thank you. Cheers. It's probably a game that you mustn't lose. Is there a temptation to say, let's play safe and make sure we don't lose? I think we have to play our game. I think that's the key thing. We know what we're about and what we need to be. We understand Aberystwyth and what they do, and they've got strengths. We need to nullify that, but we need to play our strengths, and that's what our game will be today. And undoubtedly, one of your strengths is Ben Amoun. Goals win games. He gets 10 goals in the remaining fixtures, and you stay up probably. Yeah, of course. That's the way we want to play as well. We want to be an attacking side, but we have to get the balance right. We've got to make sure we defend really, really well. We have to get the zeros. We worked on that last week. We had a 0 against Airbus last week with 4 goals. We have to maintain that now going forward. Is there a tension during the week with such a big game? Do the players approach it differently, or is that down to you? No, listen, the message is simple. It's the next game. We have to be that mindset. We really do. I know it sounds basic and cliche, but it has to be the next game, and that's the way we've been. We've done our focus the week before on Airbus, and we got the outcome. We've done our focus on Aberystwyth this week, and we look for the outcome. We wish you all the best. Thanks for joining us. Diolch yn fawr. Ie, mae'n gêm bwysig, jyst i danlinellu pam. Penwythnos diwetha, Pontypridd yn codi uwch ben Aberystwyth. Aberystwyth yn y ddau safle gwaelod. Mwy o bwysau ar Aberystwyth, gan bod nhw wedi bod yn y gyngrair mor hir, y Pontypridd yn ei tymor cyntaf. Snefus yn disgyn yn amlwg, ond yw'n pwyso mwy ar Aberystwyth falle? Wel, yn seicolegol, sa fi yn chwarae rwan, sa well gyda fod yn Pontypridd, hyrwyd, dwi ddim yn y safle o disgyn. Dwi trydydd o'r gwylod, felly ipyn bach mwy o hyder, ac ar buddigoliaeth wrth yswytha. Aberystwyth, mynd â nerfysrwydd yn y stafell newid na. Dyn nhw'n cael profiad fel un o blaen. A dwi jyst yn gobeithio fydden nhw'n gwybod y pwysigrwydd i'r ardal yma. Mae Aberystwyth wedi roi i ni dros y blynyddoedd, 30 blynedd dwytha. A ti'n misio mynd allan efo wynd. Ac ar y funud, dyna ffordd mae'n teimlo y ffordd maen nhw'n chwarae. Felly mae angen perfformiad heddiw. Wel, maen nhw adre, mae hwnna'n help. Mae werth edrych ar y record adre o ran Aberystwyth. Mae record gartre ddau dîm union yr un peth, ond oddi cartre, chi'n gweld pa mor siomedig yw'r record Pontypridd. Ond mae'r record Aberystwyth oddi cartre yn waith. Felly, be fi'n trial holi yw, pa mor bwysig yw i Aber, achos mae nhw gartre heddi. Wrth gwrs mae'n fantais, mae'n dangos i chdi, ond ceic hwnna o'r 6 ucha, maen nhw wedi curo gatra, a maen nhw wedi curo pob arall o'r 6 isa. So, yn sicr, mae le
Mae rhai nhw'n neud siŵr o rwan tan ddiwedd y tymor maen nhw'n codi pwyntiau. Yr unig ffordd maen nhw'n mynd i aros i fyny ydy ffordd yna. Ie, diddorol. Gen i weld beth ddaw. Ie, mae record gartre yna. Yn rhoi gobeth, record gartre Pontypridd union yr un peth hefyd. Y reit yn sylwebu'n Saesneg gyda ni pnawn ma. Mark Jones sydd yma, ni'n cael cwmni arbennig. Andy Morrison yn ôl da ni, cyn reolwr Ceicona, arwr Manchester City hefyd. Mae'n rhaid i cael gair fach cyn y gêm yma. Andy Morrison, big game today. Down the bottom of the table between these two clubs. Do you see it as a six-pointer? No, I think there's enough games left. I think, you get maybe towards the end of the season, 2 or 3 games left, you might start talking about 6-pointers or must-win games. But obviously both teams will want to win the game. But I don't see it as an out-and-out, game changer whether either team lose. But yeah, they'll both certainly be wanting to win this one. Form from last week. You were lucky enough to be at the Flint game. You saw Aberystwyth get beat 5-0, and I saw Pontypridd win 4-0. How important is that? It is, but Joan, I've understood that at non-league the reaction from a team that loses is huge. Their focus is more, their intensity is more, they're more aware of the importance of the next game, so it doesn't really pan out that way. Although you want to be going into a game in form like Pontypridd are, and you don't want to be on the back of a 5-0. Yeah, unfortunately, Andy, for one club in this league, Airbus UK, you were a coach there once and had a great time at Airbus alongside Andy Priest. Relegation for them last night. Yeah, it is. I mean, it's a sad story, really. They come up with really a great season last year, and yet this season hasn't panned out that way. And without being inside, you don't know what's going on. But you rarely see a team continually lose and not win a game of football. Eventually, somewhere along the line, they win a game of football. So there's obviously things going on there that we don't really know about. Yes, very sad indeed. Gwych croesawu Andy Morrison ato ni. Dyna'r sylwebwyr yn Saesneg felly yn sylwebu yn Gymraeg. Tommy Morgan gyda Nick Parry pnawn ma. A mae yna pobl yn cwyno weithiau bod yna ormod o ystrydebau yn y byd pêl-drod. Mae yna astudiaeth wythnos yma. Prifysgol Metropolitan Manceinion wedi darganfod bod ystrydebau yn gloiwiaeth. Mae'r ysgolheigion yn cytuno gyda ni. Newyddion da i bawb, Nick Parry. Pam da chi'n cyfeirio hwnnw at i, dwi ddim yn siŵr, ond gobeithio gwn i gêm o 2:30 a bydd y tîm gorau'n ennill. Ond croeso i Aberystwyth ar brynhawn llwyd, glib, a falle bod hynny yn addas ar gyfer stad bresennol y 2 dîm yma. 2 dîm, gadwch ni fod yn onest, sy'n gwybod mae rhaid iddyn nhw beidio colli heddiw. Ac os safbwynt Aberystwyth, maen nhw'n gwybod debiau i bod rhaid nhw ennill. Maen nhw'n gwneud 2 newid o'r tîm gollodd mor drwm yn ebyn y Flint, Cadwaladr ar y canefan, lawr i'r fainc Jonathan Evans a Niall Flint mewn yn ei lle nhw. Ac yn hi mae'r ymwelwyr ar ôl i buddigoliaeth gampus o 4 gôl i ddim. Dim ond 1 newid, Jordan Knott di cael i wahardd a Harrison Bright yn llachar yn ei le o. Edrych ar y system bydd Aberystwyth yn chwarae pnawn ma. 3 yn ganol y cae. Jack Thorne, captain, Lewis ac Arneson, tipyn o bwysau arnyn nhw y pnawn yma, a John Owen yn cael ei le yn lle yr ymwysodwr maen nhw wedi arwyddo, Mark Cadwaladr, felly tipyn o bwysau i ysgwyddoedd y pnawn yma. A wedyn Pontypridd, 3-4-3, felly mae'n fod yn frwydro ddiddorol yn ganol y cae, a mae Clayton Green, chwaraewr profiadol, Troy Chwyth, bydd yn edrych i dylanwadu'r gêm yna, y prawn yma. Owain Jones, cynt o Aberystwyth, ar yr asgell dde hefyd i'r tîm o Pontypridd. A dyna Ben Amen, sydd wedi sgorio 10 gôl y tymor yma, ond i bas yn gweud fel reolwr, os gai ymwysodwr sydd wedi sgorio 15 gôl mewn tymor, chi'n mynd i aros yn y gyngrair. Felly, mae fe yn mynd i gael pnawn bach diddorol yn erbyn Lichfield yn ymddiffyn Aberystwyth. A Johnny Evans fyna, sgoriwr goliau gwych, ond mae'n misio rhai hawdd, ond ysbrydoliaeth i'r tîm rhan fwy'r amser. O'n i dipyn o sioc ges i tan diwetha bod wedi cael ei adael allan o'r tîm. Hugh Jones, o Lanrhaead ar y Mochnant, ydy'n dyfarnwr ni. Mae wedi rhoi 6 cic o'r smotyn mewn 10 gêm y tymor yma. Dybed a'i cic o'r smotyn ar brynhawn dramatig
fydd yn achub neu'n torri calon hwn, sef rheolwr Aberystwyth Anthony Taff Williams. Ac yn yr oren llachar mae'r ymwelwyr yn y di a gwyrdd cyfarwydd Aberystwyth. Mae'n bwysig. A mae Malcolm Allen sôn am bwysig. Wedi dod nôl i ymuno â ni. Ac cychwyn dybiau i Malcolm yn bwysig i'r ddau dîm yma. Ein gwestiwn, mae rhaid chi edrych ar de, pwy sy'n mynd i fynd amdani ta pwy sy'n ofn colli heddiw. Rhyn o'r ddau dîm eisiau gwneud hynny. Felly dwi'n disgwyl gêm agorad, dwi'n disgwyl golia. Ond dechrau gêm bob tro. Tempo, rheoli'r meddiant. Cael gafal ar y gêm. A diddorol beth i gweud arno. Fi wedi gweld Aberystwyth nifer y weithiau tymor yma. A maen nhw bob amser, pan maen nhw'n waren dda a ennill, maen nhw'n ar y droed blaen. Na chi, Andrew Stokes. Un o'r ddau, reolwr y ddau, fel o Dylan yn crybwyll cyn y gêm, yn newydd y tymor yma. Ac oedd Stokes, mae'n rhaid deud yn y sgwrs cyn y gêm, yn siarad yn bositif, a mae'n haws gwneud hynny wrth gwrs, oedd ôl y fuddugoliaeth gampus gawson nhw. A mae Pontypridd i weld yn dechrau ar y droed flaen. Ar bel i ganol y cae ag at Flint. A Flint yn ei tharo i fyny, tuag at Owen. Owen yn canfod Arneson. Pêl bach sydyn mewn. Ac allan. Yn ôl i ganol cae, a da chi'n teimlo bod Pontypridd yn chwilio am bob cyfle i gyflymu'r chwarae. Ond hon o'n dacl bwysig, oedd hi'n gydnerth gan ffôn, ond oedd hi'n 10. Flint. Owen. Oedd hi bron iawn a bod yn basbach bwt. A gan Arneson oedd hi bron a bod yn basbach glyfer. Ond oedd mae dacl galed yng nghanol y cae fanna. A chyfferddiad cynnar i Ashley Morris. Neu y dyfarnwr Hugh Jones. Oedd e'n lle ar man iawn fyna. Aberystwyth yn edrych am gic rydd. Nes i deimlo dwy waith yn barod yn y gêm, Tommy. Hugh Jones yn gadael bethau fynd heddiw. Wel. Yn ymgyson. Gewn ni weld. Oedd e'n reolwr diddorol. Oedd ni'n y gêm lawr yn pen y bont. Iawn, oedd y dacl. Ond oedd yna... Crunchiar da. Dechrau'r gêm. Ie. Clayton Green. Neb sy'n tynnu allan o'na. Yep. Thorn yn bigog yn y dacl gynnar. Ashley Morris. Digon amser i Thorn wneud i waith amddiffynol. A mae Aberystwyth i chlirio i fyny'r cae, mynd â fagliad fanna. Ac Margetson ar Owen. Un peth gyda Johnny Owen, chi eisiau stopio fe yn syth, yn gynnar yn y gêm, mae fe'n gallu bod yn dynol yn wadol iawn, ond i fi, dwi ddim yn gyson fel chwaraewr. Mae'r talent ganddo fe, ond dwi ddim yn dangos e digon aml. Ia, dy just yr ochr corfforol, cry, mae bob dim gyda Johnny Owen. Just cysondeb, a just weithiau, dim bod digon digyfaddawd efo fo'i hun, efo'i penderfyniadau. Y ddau dîm yn cael cyfle cynnar i daro'r bêl mewn i'r cwr Cosby. Wel, da chi wedi bod yn y sefyllfa yma, Tommy, fel rheolwr. Dim yn hawdd i Anthony Williams na di. Wel, mae tasg galed o'i flaen ni. Mae 9 gêm, wel, mae'n mor bwysig yn nhw. Ydyn nhw'n dall, Tommy, faint o bwysig. Ydy'r chwaraewyr yn dall, 30 mlynedd lawr y lôn, Aberystwyth wedi bod yn gynnwys yn y uwch gyngred. No, fi'n cwestiwn di. Ti'n meddwl bod e'n gwybod pa mor bwysig yw e? Dwi ddim yn fyw yn yr ardal yma, wi ddim yn credu bod e. Hei, gwranda hefyd, mae gyda fi, mae gyda Tony Williams, claim to fame, fel da ni'n dweud yn Saesneg. Be nath o'n golwr pan oedd yn ifanc iawn i chwarae Cymru. Ti'n gwybod? Nath o arbed cic o'r smotyn i Gymru dan un ar hugen. Cic o'r smotyn gan neb llain y Pirlo o dîm yr Eidal. O, mae yna hamddiffyn. Chydig bach yn amheus. Bradford y diwedd yn cymryd yr amheuaeth allan ohoni. Oedd i dros yr ystlys. Mae'n fler
mae'n fratiog, mae'n nerfus, wrth gwrs I bod I. Mae mor bwysig â hynny. Ond ti di deud yn barod, mae Pontypridd yn dangos bod nhw'n trio cael y beli lawr a chwarae'n gyflymach na Aberystwyth. Mae'n I rwan. Fydde ti'n nerfus hefyd, se ti di ildio 5 gol wrth diwetha. Ti'n gweld na yn y chrwywyr. Ond fel chwaraewr, Tommy, di hynna ddim yn dyfeddwl di'n mynd I camu'r cael, ydy? Na, unwaith ti'n gêm i'r dachdau, ie, ti'n hofio amdano fe, ond mae fy seicolegol yn cefn dyfeddwl, mae rhaid ddefo fod. Tiwod, yn enwedig os ydych chi go lawr, ti'n edrych rownd, pwy sy'n mynd I godi'r tîm a pwy sy'n yr nerf meddyliol. Ie, na chdi. A pan ti'n ennill gema, ti'n hyd o ennill fwy. Ti'n colli gema, mae'n ein beth. Ie. Wel, oeddech chi'n deud bod ganddo fo bopeth, beth ganddo fo ddim, Malcolm, di goliad, dim ond 1 gol y tymor yma, dyna di'r broblem fawr ynddo. Bygwth I gyflawni, di John dros y blynyddoedd, ond yn sicr mae talent ganddo fo. Ei, os ti'n diffyg sgorio a ti'n ildio gormod, mae'r ddau combination yma, ti ddim isio. Os ti'n cael un o'n iawn, ti'n oce? O, hwnna'n basach dwt, Flint, cael ei gael lawr mor gadarn y doedd gan Wright. Ac mae natur taclo Pontypridd yn dangos mor bendant, mor benderfynol ydyn nhw. Wel, y peth fwyaf pwysig yw, fel pam ti'n amddiffyn yw, stopio'r bel nad yn mewn i'r cwrt Cosby a na beth oedd Pontypridd yn neud fyna, ni'n siŵr bod y bel nad ddim yn dod mewn. Wel, da ni'n gwybod beth sy'n dod rwan. Ben Tozer gan Wrexham, Thorn gan Aberystwyth. A mae yna gymaint o gyfleon as nad goliau wedi bod yn deillio. Hwnna'n hongian braidd gormod yn doedd. Yn cweith digon o gyflymder arni. Bwysig bod Pontypridd yn amddiffyn yr ail bel na, pan mae'r bel gynta yn cael ei ennill, rhaid ni'n sŵr bod yr ail bel na'n cael ei chlirio. A mae yna syllu, a mae yna ddadansoddi, a mae yna obeithio. Ac bob munud hydd fy nhw'n gael, dwi'n siŵr bod nhw'n gwneud siŵr. Sa'n eilydd ei ddefnyddio? Fe di hoedran nhw. Dawn ni'n ôl at hwnna, hogia. Mae hwnna yn nidferwyd y biau fel stori fawr y penwthnos yma. Ond mae pwy bynnag sy'n cael y canlyniad yma yn mynd I fod yn stori fawr hefyd. Ond gai fynd nôl bod yna drosedd yn cael ei hildio fan'na. Tommy Morgan, hynny yw, mae'r stori mae dim wedi cael ei chadarnhau, ond bod pen y bont ar ôl cael ei buddigoliaeth gampus di dod â eilydd anghymwys i'r maes. Os ydyn nhw, mae'n anfeddeuol, yn dydi? Mae fe'n, I fod yn hollol onest, yn y dydd modern yma, dyle pawb yn gwybod y reol erbyn hyn. Mae'n angredadwy I fod yn hollol onest bod nhw wedi digwydd. 24 gêm I fewn i'r tymor, da ni'n sôn am Nick, dim y gêm gyntaf. A mae yna sôn bod yna gêm arall dan sylw, sef y gêm yn erbyn Ebus yn mis Ionawr. Hynny yw pe bai 6 pwynt yn cael ei golli. Mae'r oblygiadau ariannol yn anferthol, ac mae'n gallu golygu Malcolm lle yn Ewrop yn ydy. So cwestiwn efo 4 lle nôl yn Ewrop tymor yma. Mae'r trydydd safle yna hefyd yn mynd I fod yn dylanwadol. A mae'n yn brwydro, a mae'n nôl iddo fo. Gwaith da gan Lewis. Yn hoffi Lewis, mae'n chwaraeo'r cydder, mae hwnna'n basach dwt I ganol cae. Ac yn nid am y tro cyntaf, awgrym o rhywbeth da yn dod I ben efo pas wael. A mae rhaid I Aberystwyth ddal ati, y bel yn cael ei lledu allan gan Owain Jones I lwybr Cummings. Cummings at I gapten. Green, tafliad i'r ymwelwyr. Luke Cummings wedi bod gyda nifer y glybiau. Chwarae'r profiadol iawn. Yn ymuno dros yr haf o'r Bari. Pawb yn canolbwyntio, pawb yn gwybod mor bwysig di ennill y bel. Kieran Lewis yn cael ei gosbo am llawer yn honna, nag oedd? Na, anffodus hwnna ni'n credu. Na, Kieran Lewis ac Clayton Green
Ganol y caen dechrau cael gafa'r pethau. Un cwestiwn am hynna I Pontypridd. Na, byd yn hwnna. Ond, o leia, Aberystwyth yn dangos agwedd penderfynol yn gwrs Cosby hynna, a mae rhaid nhw dangos hynna trwy brawn. Ie, mae gen nhw amddiffynwyr Bradford a Litchfield. Sbiwch ar y bel. Howlio yn y gwynt, hynny tan ni'n allu be o'n i'n ddeitha chi ar ddechrau'r gêm. Mae yn brynhawn gwyntog, mae'n bnawn budur fel maen nhw'n ddeud. Ac mae yna fôr eitha agos I fama, dos to fi? O'n nhw'n gweud ni. Yna chi gadarnhad. Ret o brawn am bel droed o, Nick. Dwi'n gwybod ti'n sôn am y gwynt yn cael dylanwad. Dwi'n dall, ond ti'n gwybod, ti eisiau haelog, ti eisiau eira, ti eisiau glaw, ta ti eisiau felyn, lle ti'n gwybod torchi llewis na. Wel, da chi'n cael y teimlad bod o'n addas ar gyfer y frwydr yma. Mae o'n rhywbeth bach sy'n cael ei ychwanegu dydy'r cawl yma. Ie, ond 10 munud wedi mynd yn y gêm yma, fechgyn. I fi ar hyn o bryd, mae Pontypridd wedi setlo yn gyflym i'r gêm yma. Maen nhw'n dachrau war y pêl-drod. Mae Aberystwyth y bel uniongyrchol yw I, sdim chwarae drwy ganol y cae. Ie, dwi dad, dim patryma ti'n meddwl, dim ti'n mynd gwybod o un lefel i'r llall. Na, dyna ni tanlinellu'ch pwynt chi. Y gic fyny'r cae gan Lewis, I dir neb, a mae'n ôl gan Pontypridd. Sal braidd gan Bright. Unwaith eto, mae'n torri lawr fan amol. Dim rhywun ar yn donwedd. Ti'n bod wedi ymarfer mynd trwy y cynllun, trwy sut ti'n mynd I chwarae ddiwr pedwar y chwarae mewn I ganol cae. Ti'n chwarae heb gwrthwynebwyr yn ar cae ymarfer. Cofio, jyst I fynd trwy'r patryma, cynlluniau bach, triongles bach, lle ti... Dy'n llinella Aberystwyth o'r amddiffyn I ganol cae i'r llinell flaen. Mae yna ormod o fylcha. Felly, pan mae bel I Johnny Owen, mae rhywun gwrdd hyddag 30 llath I Gymru cymorth iddo fo. Ia, o hwnna falle yn dangos pan mae diffyg hyder gyda tîm, maen nhw'n ymddiffyn yn ddwfn a dy ti gymryd o wagle wedyn rhynt o'r canol cae ar y mysodwyr. Cleiton Green yn cael ei gosbi a fyna giciau yn cael ei rhoi am y pethau mwy amwys ar hyn o bryd yn does. A dyna un peth da chi'n teimlo i'r gêm a ddim I angen. Ydy gormod o chwythu gan y dyfarnwr, mae ddigon bratiog beth bynnag. A mae hwnna yn wrthiad gan Cummings, a dwi'n meddwl, hedfach gan Lewis, a dwi'n meddwl bod y lawer am hieth am hwnna. Na, bendant. Wrthiad yn ei gefno. Yn ei fod o fan hyn. Just yn brwydr bach yma, fel ti'n disgwyl. Ar Kieran Lewis, wedyn. Ia, Luke Cummings. Kirkham sy'n paratoi I gymryd y gic. Unwaith eto, y bel yn howlio yn y gwynt, y bachgen ifanc ma sy ar benthyg o'r seintiau newydd, un o'r newidiadau neithbwyd yn mis Ionawr I geisio adfer sefyllfa oedd yn edrych yn fwy ac yn fwy anodd. A mae gan hwn dalent. Ia, ti'n deud hynna mae gan efo dalent iawn. Mae'n sefyll dros y bel yma na, a mae'n just ar goed I fi fatha. Be dwi'n mynd I wneud nesa? Ia. Ti'n gwybod, yn lle bod yna rhyw fath o'r cae ymarfer rhyw plan bach, rhywun wedi dod ymddeir yn sydyn, wedyn, yn lle chwarae'r bel gyntaf fewn, chwarae'r trydydd bel I fewn, lle mae'r amddiffyn I'm yn gwybod beth ddisgwyl. Nath Anthony Williams dweud cyn y gêm, y cyfweliad gan y Nick, bod nhw wedi ymarfer dwywaith wrthos yma. Wel, sicr Glyn, ti'n meddwl bod nhw wedi ymarfer cic bryd. Mae'n 4 awr hwnnw. Ie. Syniad bach da gan Owen, ond oedd Flint di mynd chydig bach yr hifian. Ac Niall Flint yn mynd dros yr haf o derwyddon Kevin. Syniad bach da gan Owen, ond rhaid fe beidio mynd mor fuan o hynny. Na, dos o ddim rhaid iddo fynd, ond sa'ch ti'n ymosodwr ar cae wan, Tommy, neu fi efo chdi fel dau, fel mae Aberystwyth weithiau yn prawn ma. Sa'ch ti'n dweud fi, gwrdd a bydda'n agosach I fi. 10 llath, 15 llath ar y mwyaf, so dwi'n gwybod union o gwmpas lle wyt ti. Dyn nhw'n edrych pan nhw'n cyfathrebu fo'i gilydd. Dyn nhw'n pasio gilydd, dyn nhw ddim ar yr un donfed. Mae yna bendant I fyny rwan di yna. Y peth yw, Max, dwi'n mynd credu, a herwydd bod y tîm cael ei newid o wythnos I wythnos, os dim... Ti di wario fel ymysodwr, fi di wario fel ymysodwr, a rhaid ti gamblo am y llaeth. Gwybod bod y gyd chwaraewr di, ymysodwr di, yn mynd I roi'r bel I ti neu, just flic bach yn an. Naw allan o 10, dim yn weithio.
ond rhaid i wneud e. Unwaith, mae o'n, ti'n sgorio? Ie. Mae yna Garden Felen. Gynta'r gêm wedi cael ei dangos. Wedi cael ei dangos i Caradogan. A hynny am y myrryd. A gymdrech Matthew Turner i gymryd y gic. Yna'r llawer yn honna eto nagodd. I gael Carden Felen, ond yna ni. Bel nôl at yr amddiffynwr mawr Litchfield. Litchfield ni lledu hi at Kirkham ifanc. Cyfle arall i Kirkham roedd i mewn, mae'n dewis mynd at Flint. Flint ar ei droed dde. Mae hwnna'n tasgu yn ôl i Pontypridd. Roedd da gan y capten. Clayton Green, digon y brofi ac yn y fod i basto am gystal. Davis. Lle Carden Felen gynta'r gêm i Jack Caradogan. Mae'n swnio fel bachgen Aberystwyth ydi Caradogan. Cymryd yr on oddi arno fo, felly gallu fod yn fôr leidr yn dod fewn ar y traeth yma. Ond wedi chwarae i gymryd am 15, mae'n gymwys i chwarae dros Dwrci hefyd fel wedi gweud bod. Mae yna ffordd Caradog yn does, Tommy, yn Aberystwyth? Oes, mae fe. Wel, ti'n deud hynny, o'n i'n byw yn ffordd Caradog am 20 mlynedd. Nag, ie. Wel, na, sa 20 mlynedd. Ti'n cyn mynd i ffwrdd. Na te, mae gyfle fan hyn, mae 4 yn aros yma Bale. Ac yn y diwedd, oedd y symudiad yn dda, oedd y bas ola mewn yn wael ac oedd yn rhoi cyfle i Kirkham i chlirio i fyny at Owen. Evans. Di hwnna ddim ydi mai. Oedd i yn gecri, ddim yn siŵr pam oedd y dyfarnwr yn oedi. Wel, cyn i, na symudiad gorau'r gêm gan Pontypridd, lawr yr asgell chwydd. Ond, siŵr beth oedd yr amddiffynwr rhaid yn neud fan'na. Mae'n bwysig bod Aberystwyth yn cael bel allan at Jonathan Evans, dydi? Mae'n bwysig bod nhw'n cael y bel allan at Jonathan Evans. Wel, Jonathan Evans yn dod yn fyw yn y Cwrt Cosby fi. A rhaid nhw gael y bel fewn i'r Cwrt Cosby. Mae symudiad yn dda yn y Cwrt Cosby, mae'n cael ei lle i gorff mewn i llefydd da, ond yn anffodus, dwi ddim yn sgoro'r tapins. A rhywun nhw'r goliau sydd ddim... O ti a fi wedi sgoro'r nifer nhw, ond mae fe'n taro mewn 20 llath. Iawn nhw'n cyfri, ond y rhai bach na sy'n cyfri. Kirkham eto. Roedd y pwysau gan Owain Jones yn ddigon i roi o ddiar i Echel. Ac bler ydy'r gair. O'n i am ddeud, sefyll lawr ansawdd efo'r meddiant ar y funud. Ti'n gweld y safon, pasio, cywirdeb. Oherwydd, na ddeud, mae Aberystwyth yn trio cystadlu, bod yn cystadluol i ffordd. Mae Pontypridd yn trio chwarae. Felly mae nhw'n stopio a sbwylio'r gêm. Felly bod y gwynt ddim yn helpu lawer. Ydy hwn, allan yn bod yn fodlon, mae rhaid o ennill yn does, Malcolm, mae rhaid i dîm hwn ennill. Barn mi, oes. Dwi yn teimlo, dim ffordd, dwi wedi bod reit ffyddiog dros y blynyddoedd pan wedi bod yn cystadlu yn y 6 isa yma, ond tymor un, dwi'n edrych ar y garfan yn gyfan, dwi'n edrych ar y dyfnder, dwi'n edrych ar y gallu. Ac yr unig beth mae rhaid nhw'n neud ydy gorffen i'w ben un tîm arall ydy, ac mae'r stori drist am Ebers i cwymp nhw'n cael ei gadarnhau neithiwr. Ond mae'n drist i'r cyngrair yn dydy. Mis Chwefror, a da ni eisiau sy'n gwybod pwy di pencampwyr a pwy sy'n mynd lawr. Dom yn dda i'r proffil, ond dydy'r cyngrair ddim yn deud celwydd. Mae'n nhw 2 bwynt dod i fewn i mis Chwefror. Come on. Mae'n warthu, sy'n bod yn holl onest. Ond ti edrych ar y ddoi is-gyngrair, le mae ti'n yn dod i fyny o, a mae'n gystadleuol iawn yn de ar gogledd. Nath nhw'n colli gêm. Wel, yn yr ornes reslo, mae Arneson yn cael ei lorio gan y dyfarnwr
Fysa Orig Williams yn falch o'r digwyddiad yma. Sbiwch ar ymdrech Hugh Jones gan allan o'r ffordd, unwaith. Na, mae yna fwy ddod. Wnes ti wyneb e? Oedd e'n ofau ar llond. Yn ofn. Dwi'n cael ei cartu melyn i fo hyn. O, chwaraewr cystadleuol, mwyaf cystadleuol yng nghanol cae. O'n i siarad ti, Max, cyn y gêm o'n i, amdano perfformiad Hugh Jones lawr yn Pen y Bont, yn y gêm gwpa yna. O'n i just teimlo y prynawn yna, bod e'n rhoi'r pob 50-50, fel ni'n gweud, i'r tir catre. O, mae'n brofiadol. Odi. Sa fi'n licio i swydd o, sa fi roed. Dwi'n trio canmol y dyfarnwyr faint petrau. Ie. O, na'r tewn o oed i fan hyn. Mae am yn ceisio manteisio. A mae rhaid i Cyrcym wneud yn well na hynny. Yn y diwedd maen nhw'n cael dianc. Ond allwch chi ddim oed i fel na yn eich cwrt Cosby. Wel, pêl sydd 60 claf sydd lawr y canol a bron i Amwn gael na cyn yr amddiffynwr. Ni'n ceisio symudiad o, yn rhagweld y bel dros y top, pan y camgymeriad yn mynd i ddod. Oedd o bron y cael blaen i droed iddi. 10 gol yn barod ar dan. Davies. Paratoi i gymryd y gig on. Mae yna gyfle fan'na, 1 ergyd, 2 ergyd, y 2 gan Magidson. A llawiad bach yn y diwedd. Yeah. Ond hwnna'n gyfnod anghyfforddus. Just yw, nath o reoli efo'i fraich. Ie. Gymryd yr ergyd ar. Mae'n diddorol gyda'r rheol newydd yma. Os ydy'r ymysodwr, be'r yn bwrw'r ymysodwr, mae'n gicrydd yn syth. Os ydy'r amddiffyn nhw'n neud e, yn yr uwchden, yn yr VAR. Ti'n gwybod be, na di dorol sgwir, Tommy. Hwna gymaint o angosondeb. Nawr te. Mae Clayton Green di bod yn taclo'n galed, ond honna yn croesi'r trothwy, dwi'n meddwl. Gan i olwg arall arni hi, ond y dacl ar Anison ac Garden Felen yn cael ei dangos iddo fo. Nawr te. Dwi'n siŵr, nath ei o rei dynnu allan o hwnna neu naddo fe, ond mae 7 cardyn yn berod gyda fe. Marks yn gyda wedi sydd fi cyn y gêm. Ddim felyn, ond i'r 8fed, fe? 8fed cardyn melyn, mae'n cael 1 cardyn coch, just i Clayton Green yw na. Sa chdi'n adio i cardyn melyn i gyd, Pontypridd, ddim o bell i cyfanswm goliau nhw, ti'n morin. Flint yn hongian, sgrech gan Ashley Morris. Pawb yn gwrando. Nawr te, wsnos nesa. Seintiau newydd yn erbyn Pen y Bont yn fyw ar-lein ar eich teledu clyfar chi. Yr rhaglen yn cychwyn am 12:30 ac yn westau arbennig mae Greg Draper, un o brif sgorwyr holl hanes y Seintiau. Da ni'n mynd o 1 pegwn y cyngrair i'r pegwn arall. Wel, da ni'n gwybod beth nath ddigwydd tymor dwytha yn y gêm rhwng Seintiau newydd a Pen y Bont ar ddiwedd y tymor. Rhys Griffiths yn gorau reid i ail dîm neu dîm ieuenctid i fyny ni erbyn nhw. Ond am raid fo, ond mi nath o. Doedd Cwpan Cymru, doedd. Oedd. Oedd o'n gorau meddwl am Cwpan Cymru'r ffeinal. Wedyn ni hanner ffordd mewn i'r hanner cyntaf. A mae'n gyfnogwyr i fod yn deg di gwneud y daith o Pontypridd. Ac ar hyn o bryd, debyau i mae nhw sy'n fodlona. Ond da ni mewn gwirionedd nad wedi cael un arbediad. Na, dim cutting edge yn y ddau gwrs Cosby ar y funud. Cyrcyn sy'n weld yn trio. Chwilio am Owen. Owen yn cael y peniad oedd y golwr di dod a fe ddyle fod i gwneud y well wyddoch chi. Fe ddyle fod i gwneud y well. Dwi'n siŵr be oedd Ashley Morris yn feddwl bod o'n neud. Os oes yna wendid yn amddiffyn Pontypridd, y gol geid wedi fe fi, dath allan fyna, oedd ddim angen fe fyna o gwbl i'r ardal na. Na, aros ar llinell i gol mae'n gorfod. Yeah. Mae o'n safle nynlla, mae fel da ni'n deud, ond John Owen, mae rai fo weld hynna. Mae'r bel yn teithio 50 llath iddo fo. Mae o'n rhedeg i fewn ar y bel ar y postyn bella. Mae'n gweld y golwr o gornol i lygad. A mae'n siwrt lwpio i dros i ben o, mae o. Ac oeddech chi'n gallu gweld y gofod ar y llinell, oedd na le i roi'r bel yn dod. O'na hanner, llath iddo fo reid y bel neu fewn i sgorio. O'na gyfla.
cyfle cynta'r gêm, di cael ei wastraffu gan Aberystwyth nawr te. Ydy'r digwyddiad yn rhoi mae Flint di gyd yn arbennig o dda, ac oedden ni'n sôn am Evans ac yn sôn am ei effeithlonrwydd o yn y cwrt, a mae di methu cyfle, a wyddwch chi be, fe alla'r funud honna fod yn gostus i Aberystwyth. Mae wedi methu dau gyfle campus. Gwaith gwych lawr ochr hwyd gan Flint fyna. Wel, pêl berffaith nhw i Johnny Evans, ac methu bwrw'r targed o fyna. Oedd honna oedd yr goriad gorau'r gêm hyd yn hyn, Boston wedi fai. Am sgil, iawn, am eiliad bach o hyd a lledrith go iawn gan Flint. Ond wedyn, mae'n anoddach sti, Tommy, trwy'r amser fel ti'n gwybod y bel ddod ar draws y gorff a cymryd ti ar y droed dena. Mae'n anoddach a wedyn mae'n plygin o reit ar yr eiliad dwytha. Ti ambell waith gyda Johnny Evans, pan ti'n cael amser i feddwl, ti'n meddwl gormod, a ti'n gorfeddwl yn lle bwrw ar yr un. A fel yn ysod, i fi, a fi'n siŵr i ti hefyd, paid y becso ti'n mynd i fethu, a ti'n mynd i'r cynnig arall. Byth fel ti'n mynd i fethu. Positif trwy amser. A ni'n newydd sôn, mae prin oedd y cyfleon di bod, bod na ddim arbediadau di bod, o'n i'n dal i ddisgwyl am arbediad, ond dyna chi ddau gyfle, mae'r rhai deud, oedd yn gyfleon campus. Fi'n credu, ar hyn o bryd, mae Aberystwyth yn tyfu fewn i'r gêm yn well na Pontypridd. Mae nhw'n setlo. A mae Kirkman lawr o Asgellwyth yn cael gormod o le o lawer. Cyfle arall i'r capten hyrfio hon mewn, ac mae'r cawr Litchfield yn symud mewn, ac hefyd i gymarod ar amddiffyn Bradford, felly dau anelu yn ogystal ag Owen ac Evans o gwmpas y smotyn gwyn yn aros am unrhyw rywsion sy'n disgyn. Di'r tafred ddim digon da. Yna gyfle arall i roedd i mewn. Postyn pella. Mae'n cael ei methu'n llwyr, a mae bel allan at Owen, a mae'n gic gornel, a does ddim am heiaeth, dyma gyfnod gorau'r gêm i Aberystwyth. Maen nhw'n rhoi'r pwysau ar amddiffyn Pontypridd. Thorn fyna, bel mewn i'r postyn pella. Ond mae rai fewn yn cwestiwn, Tommy, pam diolch yn ymosod ar hwnna? Pam mewn sefyll yn ôl o'n wrth y bel yn lle ymosod? Mae'n gawr o ddyn, just ymosod Danny. Mae'n sgorio eto. Ac unwaith eto, Billy Kirkham, 19 oed o bachgen yma. A mae o'n cymryd cyfrifoldeb. Mae wedi bod yn y gêm, a fo sy'n cymryd y gic gornel. Digon i anelu tuag atyn nhw. Mae George Ratcliffe ar y fainc i Pontypridd, dyna fo i chi. Ac Morris sy'n cadw i le, Tommy. Ne, mae fe'n, wel, llechen lan san diwetha, rhoi bach bwysau ar y gol geidwad. A na bych eisiau yn unrhyw garfan i'w cystadleuaeth. A falle mae'n dangos hefyd pwy mor bwysig mae Stokes yn meddwl bod gol geidwad da a cael un tu ôl. A hefyd ti'n edrych ar Dan a Ashley Morris rwan, 38 oed. Mae'n yrfa fo, ddim yn bell o'r bell ddod i ddiwedd, mae'n gwybod hynny hun. Felly, chwaraewr ifanc, talentog, yn dod i fewn, a nipyn bach o bwysau nhw. Gobeithio bod Ashley Morris yn meddwl bod ni'n amharchus dy fe, ond am y llaeth, rhaid ti weid beth ti'n teimlo, bod ddim cweit digon da. Mae'n gwneud nifer gymeriadau tymor yma sydd wedi costi goliau i Ponty. Mae flynyddodd gorau fod i bod am Ashley, ond methu tynnu. Un arall sydd wedi cael ei newid ar fenthyg o glwb Caerdydd, 20 oed di hwn mewn gwrthgyferbyniad llwyr. Ond os chi'n mewn â chwarae ar fenthyg trwy'r amser, di hwnna ddim yn adlewyrchiad ar y clwb yw e. Na, dydio ddim, ond ti'n gwybod be, mae'n gret i gael nhw o'r cysylltiad Caerdydd a Betrawe Casnewydd. Wrexham hyd yn y blynyddoedd i ddod, chwaraewyr dod ar fenthyg i gael y profiad na. Y syniad y dda, y bel yn y diwedd yn mynd i gyfeiriad Evans, ond dim gwell na hynny. Anison oedd yn ei lledu hi, y bel mewn at Anison. A mae hwn yn chwarae bach talentog.
cic gol fi, mae'n anlwcus braidd, ond dwi'n hoffi hwn. Harry Annis, 20 oed dio. A fel arfer, pan mae hwn yn sgorio, Aberystwyth yn ennill. Angen gol arno fo. Dwi'n mysio bod yn gorfeiniadol yn fan hyn am Aberystwyth, okay? Ond mae rhai fi ofyn y cwestiwn yma. Penri Goch, da ni'n gwybod lawr y lôn, maen nhw yn yr ail adran ar y gwylod. Mae Aberystwyth ail o gwylod yn yr uwch gyngrair. Mae'n anodd cael chwaraewyr cael ei dynnu fewn i Aberystwyth efo'r lleoliad, dwi'n dall. Right. Ond dros y dwi wrth y mod oedd i Aberystwyth. Oedd yn mrawd i'n byw am 20 mlynedd. Ond dwi'n edrych, pam ydy'r chwaraewyr ifanc ma, dy Bratios, yn dod drwad di mwy? Ti'n bod y chwaraewyr ifanc da, talentog ma, Alex Samuel? Cwestiwn da. Yn amser sy'n gyda ti? Ond mae yna prifysgol sy'n dod o faint, mae yna 5,000 o bobl a mwy. Fanna sy'n chwaraewyr da man o? Nagos. Dim fel oedd yn y gorffennol falle. Ond gen i broblem fwyaf clwb yw, maen nhw wedi bod yn mynd trwy gormod y reolwyr dros y 6-7 mlynedd diwethaf, mae un bob blwyddyn bon bod. Felly, os na ddim sefydrwydd, mae chwaraewyr yn mynd a dod yma, a nes i siarad gyda rhywun cyn y gêm, a gweud, wel, sy'n rosyn i fyny, tîm newydd yn tîm nesaf. A na beth i'n edrych yma. A wedyn, mae'r rheolwyr sy'n dod o bant, sy'n nhw'n nabod y chwaraewyr lleol, dwi'n mynd nabod, dwi'n mynd falle'n gweld talent yn rhywun. Felly, nateb bach yw yma. Ydy Merion Appleton dal yn rhyw gynnwys efo academis lawr o'r blynyddoedd, oherwydd oedd o'n un dad yna ar ei crwtio chwaraewyr ych ifanc? Oedd e dan yn weddar, mae fe wedi gadael yr academi, felly hwnna'n ergyd fi'n credu. Yn stori arall hwnna hefyd, tros da fi, mae'n just... Pan mae clwb ar ei lawr, mae popeth dan y microscope. Anderson, mewn i'r cwrt. A weddach chi be, dwi'n meddwl bod Jack Thorne di methu darllen hwnna fel dyle fod i wneud, ac oedd o'n hydd yn doedd. Mi oedd o, ac oedd Ashley Morris braidd yn lwcus nath aros lle oedd o. Cummings. Dipyn o le yng nghanol y cae gan Lewis. A mi fydd Pontypridd yn teimlo bod angen iddyn nhw ddod nôl mewn i'r gêm. Mae Aberystwyth wedi cael eu cyfnod fel nhw deimlo. Tot, y bel allan. Ad Cummings. Ond yn y diwedd, oedd y bas na gan Caradogan yn heiddi gwell gan Cummings, oedd y croesiad ni'n sal. Angen nhw, falle cael meddyn o'r bel am rhywfaint nawr, herwydd Aberystwyth wedi bod yn rhoi nhw dan bwysau. So ddim llawia. Caradogan. A Myrn yn mynd amdani hi. Mae'r gic gan y golwr yn mynd yn syth at Lewis a chyfle i roi'r pwysau yn ôl y bel allan at Davies. A mae'n gic gornel yn y diwedd a'r cyfan yn deillio gic braidd yn wael gan golwr Aberystwyth. Caradogan. Mae'n o bwysau fyna Turner. A Davies, bachgen arall sy ar fenthyg o dîm dan un ar 20 Caerdydd. Bo sy'n paratoi i gymryd y gic gornel. Mae yna gewri. Mae hwnna rywsyd yn aros allan o'r hwyd. Dewisiwch chi, mae chwiban wedi cael ei chwythu. Oedd y Llemanwr wedi codi Liman. Ac dwi'n eitha balch, dweud y gwir, ac os o'n i'n gallu deud pwy sgoriodd o ganol y sgrym yna. Oedd yn gret o foli fewn yn ôl gan y Mŵn. Mae ar y postyn pella. Mae'n dod i'r postyn pella fan hyn. Mae Mŵn... A dy bel allan? Ie, dwi'n meddwl dyna dweud penderfyniad. Ie, fi'n credu oedd bel wedi mynd allan. A herwydd oedd yn byd o lef yna, oedd e? Ie, o'r gigreiddiol fi'n credu, nath y bel allan. A herwydd, os ydych chi'n edrych le mae'r Llefanwr yn edrych, mae fe'n edrych ar y llinell. A cadarnhad o'r Ystlys yn wir bod y bel wedi croesi'r Ystlys. Y dacl honne gan Louis Bradford ar Lewis. A mae hwn yn gofyn am garden felen. Oedd hi'n blaen. A gec di cael ei chymryd yn sydyn at Cummings. A Cummings yn cael ei wylio gan Kirkham. Mae'n mynd heibio ar
Rhi gyfle rhaid i Cyrcym bod yn ofalus iawn. Cummings yn y diwedd yn ei goredegu. Ond ar ei Cyrcym dynnu droed yn ôl mewn amser, yndo? Wel, ffodus iawn fyna, Kirkman. Y peth yw fyna, dyle fe wedi bod bach mwy glefyr fyna. Dyle wedi arafu lawr, a fe wedi cael cic o smotyn, heb bos na gan i bai. A Kirkman ddim yn mynd i awgrymu'r fath beth, Tom. Ydych chi'n oed i geid hynny yn eich bywyd? Unwaith y ddwywaith nes i, efo'r holl yn onest. Wel, allwch chi roi marc cwestiwn mawr i'ch ben safon y gêm yma, ond mae yna ddigon yn digwydd. Ond, be ti'n disgwyl, dydy'r gyngraid ddim yn deud celwydd efo'i safleoedd nhw. Felly ti'n disgwyl ipyn bach o nerfysrwydd pwysa ar y ddau dîm yma i gael rhywbeth allan o'r gêm. Mae yna gymaint arni, does? Mae mor bwysig. A mae pawb yn ei hawyd i beidio geid camgymeriadau, yn gwneud camgymeriadau, un ar ôl y llall. Green yn ei herlu. Mae Davies, ond cic gol fyddi. A cofiwch, nos lun holl uchafbwyntau'r penwthnos yn cynnwys gêm Bari yng Nghyngor y De. Yr rhaglen yn 50 i 10. A cofiwch, yn y cyfamser, mae uchafbwyntau'r gemau i gyd i weld ar YouTube sgorio fesul gêm. Felly chwiliwch am YouTube sgorio fel mae gymaint ohonoch chi wedi gwneud. Tan ysgrifiwch am argoliau a'r digwyddiadau i gyd yno. Ac mae hynny'n mynd i gynnwys uchafbwyntiau 2 gêm neithio Cynarfon yn curo Ebus yn colli lle yn y cyngrair oherwydd, ac yna'r gêm na sy'n stori newyddion. Pen y Bont yn curo Met Caerdydd o 2 gol i 1. Pontypridd yn cael ei hatal. Dwi'n meddwl bod yna drosedd a disgyn nath o, de? Ydy taro i ben felly fod yn 10 ar dyfarnwr o raid. Dod o hynny i stop. Ia, nath o ddisgyn yn gael. Anderson, dwi'n meddwl, ia. Wel, fel hyn mae'n edrych ar hyn o bryd. Dyna mor dyn ydy pwynt sy'n rhwng Aberystwyth a Pontypridd, a wedyn mae yna driffwynt at Hwlffordd a Flint, ond mae'n dal efo 9 gêm i fynd. Mae'n andros y dyn. Mae'n andros y dyn. Gwyd bod y Cynarfon yn cael rhediad gwael, gallen nhw fynd lawr hefyd. Felly mae'n agored iawn a beth sy'n mynd i ddigwydd o hyn i ddiwedd y tymor. 9 neu 8 gêm, holl bwysig i'r holl glybau fyna. O'n i'n sôn cyn y gêm o'n i am gêm 6 pwynt. Wel, mae pob gêm bron bod yn gêm 6 pwynt yn y lawr y gwaelod yna. Sôn am gêm bwysig, mae'n gêm fawr yn yr uwch gyngrair y pnawn yma, ac mae'n hanner amser yn y gêm rhwng Aston Villa ag Arsenal. A mae Aston Villa ar y blaen o 2 gol i 1 yn y gêm yna. A pethau yn dechrau dadfeilio i Arsenal. A torfach dda yma. Ia, fel mae, coeso cynnas bob tro. Ac cariadon, fan hyn. Dwi eisiau ti edrych arno fi fel mae hi'n edrych arni hi, Malcolm. Chi'ch dau beth yn edrych ar gilydd fel la. Dwi wedi gamser i ddweud diolch i chdi am y cardyn os ys yma, gwaith. O'n i'n gwybod bod Lorin wedi ti ti. O'n i'n meddwl mae gan Malcolm oedd. O'n i'n enw, ond o'n lot o gams i llafu. Wel, da ni'n dal i gael y driniaeth i Walsh gyda llaw. Ydy o dim Anderson. Ac Liam Walsh yn cael y driniaeth. Wel, allwch chi wylio'ch gemau. A mae'r hen gorach bach yn i weld yn mwynhau'r gêm. Mae'n cysgu fi. Ha, Tommy Morgan yn mwynhau'r gêm. Da gweld Walsh yn hôl ar ei draed. Cyn i ni rydych allan o bethau ddeud. Ia, Liam Walsh. Un arall ymunodd yn mis Ionawr. Profiad efo Caerfyrddin. Ymuno o'r Bari nath yn fe? Dim balcony, di talu llai.
Ydy am di tynnu Curtis eto, Malcolm? O, hei, hynny am ddweud o. Croeso nôl i reality gyfeillion. Mae'r gêm di ail ddechrau. Oes, mae yna gêm yma. Jones, Cummings tu fewn iddo fo. Ac Bradford yn glynu at ei dasg. Bagliad bach ac am unwaith y dyfarnwr gael dim o'i le. Nawr os di Pontypridd yn gall, nhw'n gwybod hon yn sydyn. Mae'r gêm y bel at Lewis, nôl at Cummings. Lewis yn cael ei gael ar gan Flint. Mae Cummings yn gyd yn dda fanna i gadw'r meddiant gormod arni. Amern. Da i ni wylio ba mae di gyd yn arferchog i fynd heibio'r ddau Amern. Os mae penderfynu mynd i hun. Amser i edrych ag ergydio, ond yr ergyd yn y diwedd gan Lewis yn tara mwy nag un ar ei ffordd yn ddiniwed at Turner. Ie, mwyn, dwi dangos llawer ffraw mae hyd yn hyn. Dawel iawn mae wedi bod. Yn wedi edrych wedi sgorio hat-trick sa'n diwetha. Sbia cer y dogan. Mi dylai bod i cymryd cyffyrddiad bach o flaen y golwr. Ie. Sa'n gol. Pum munud o'r 45 i chwarae. Wrth gwrs, mi fydd yna yn agos dybiaiad 5 munud o amser ychwanegol oherwydd yr anaf na. Ni'n gwybod sy'n dod nesaf, Nick? Ie. Afnel ar hir miwn i'r Cwrt Cosby. Mae'r ddau dîm yn ei wneud ond ydy Cummings i Pontypridd ac Thorne i Aberystwyth. Neb wedi cael llawer iawn o lwc. Mae'r amddiffynwr yma o'r Litchfield unwaith eto di symud fyny. Bradford yno efo fo. Gyda diwedd dim cweit digon da Amern oedd wedi dod nôl gan bod yr amddiffynwyr di mynd fyny. Mae o dod nôl i wneud i waith amddiffynol. A lle gol i Aberystwyth yn gymaint o hwb rwan. Amern, mae fe'n handi iawn i gael ni we. Mae'n dros 6 troedfedd i fynd nôl i amddiffyn, cicio'r rhydd a'r tafleadu hir mewn i'r Cwrt Cosby. Flint. Mewn i'r cwrt 6. Wel, fel reolwr, mae chi'n tynnu'ch gwallt allan pan mae amddiffynwyr neu ymysodwyr yn rhoi cic rydd bant am ddim, pan chi wedi gweithio mor galed i gael cic rydd. Neu cic gornel. Mi'n siŵr bod Anthony Williams yn teimlo'n rhwystredig iawn. Wel, pwy y wir Pan yna gymaint mewn cwrt 6, lle mae'r drosedd yma yma? Wel. Hynny yw. Ond mi oedd hi yna yn rywle. O, mae hwnna'n bel i lwybr Flint. Nawr tall, Flint gadw i ben. Mae rhaid fe fynd i hun. Yr arbediad yn mynd syth i lwybr Evans. A mae Evans yn Aberystwyth ar y blaen. A mi fydd y golwr yn beio'i hun. Nath ei gwiro'n syth i lwybr Evans. I seithfed gol o y tymor yma. Mae Aberystwyth di cael ei cyfnodau. Falle nad ydyn nhw wedi geid digon i heiddi bod ar y blaen. Ond fe alle honna fod yn gol allweddol. Flint yn cadw i ben. A rhwng fo ag Evans, nawr te, mae ganddo ni gêm. Wel, oedd hi ddim yn gic wych gan y gol geidwad i ddechrau, ond fel ymwysodwr, Mark Sachin, cyd-fynd o fynd i fan hyn, rhaid i dirin i fyny, arbediad, wel, dwi wedi gwythio allan. Ti'n gwybod be, Tommy, o'n i modd, symudiad Jonathan Evans yma ma'n briliant. Oherwydd, mae o'n dod o tu ôl i'r amddiffynwr, mae o ar ddeffro, mae ar ei droed flaen, mae o'n meddwl, os o'n neud yr arbediad, dwi yna'n syth. Rhyw gredd bach o wbod lle i fod, amser i fod, ac yna oedd o. A dwi'n sgorio tap Vince, Tommy? Wel, nes i weithio fe cyn y gêm, so wedi... yn bryd i gael nhw, felly... Ac fe sonio chi fel dau flaenwr. Fe gafodd ar cyfle na'n do. Nath ergydio dros y bar o'r cyfle da. A nath chi'ch dau ddeud, anghofio amdano fo, meddwl am y nesa. Dyna mae di wneud, Tommy. Ie, war y teg, ie. Mae'n ein arall bob tro rownd y gornel. Fel ymwysodwr, mae'n ein arall yn dod. Hwna sy'n pen fi, bob tro ni'n methu, mae'n ein arall yn dod. Ac mae'n wedi dod i Jonathan Evans, a mae wedi sgorio, ond Flint wneud y wych i fynd am yr ergyd a draws y golwr. Nawr te, dyna mae hyn yn ei olygu. Fel mae pethau sefyll ar hyn o bryd,
Aberystwyth yn camu dros Pontypridd, 2 bwynt rhyngddyn nhw. Dyna mor bwysig ydy'r gol, dyna mor arwyddocaol ydy'r gêm. Ac adre ar ei tomen ei hun. 11 o gemau, 6 buddigoliaeth cyn heddiw. Dyna lle mae Aberystwyth yn mynd i gael unrhyw obaith. Ond efo pa sgôr? Yep. 2 gol i 1. Yn bob un gêm, Nick, gartra maen nhw wedi ennill 2 gol i 1. So nhw'n cymryd 1 i ddim heddiw, bysa'n Arneson. Yep, Arneson yn cymryd i amser ac yn canfod Cyrcym. Cyrcym nôl mewn, mae honna'n dreiddgar, ond mae tu hwnt i Evans. Dydy Pontypridd ddim wedi wneud digon i sgorio, ddim wedi creu digon i sgorio yna ddo. Na, dyn nhw ddim wedi bod... Dechreuwn nhw ar y drod blaen i fod yn falle 10 munud cynta, ond ers hynny mae nhw wedi mynd nôl i'w cragen rwffyr ac bel hir maen nhw'n chwarae hefyd. Dyn nhw wedi bod tu ôl i'r amddiffyn, i mi waith. Dyn nhw wedi mynd tu ôl i'r amddiffyn, i mi waith. A da ni'n eisiau bod yn llym ar y golwr. Mae yna feirniadau wedi bod ohono fo. Ratcliffe ar y fainc. Oedd o'n ddewis mawr. Allai ddall pan mae wedi gwneud y dewis. Ond mae wedi bod yn gyfraniad o bosib? O bosib. Ond i fod yn deg, Malcolm Wade, oedd hi'n ergyd dda gan Flint. Dwi'n bach o bwr tu ôl ddi. O lefel gwahanol ti'n dod o, Tommy, fel sa fi feddwl. Sa golwr ar lefel gwahanol, yn neud yr arbediad yna, a dim yn tharo i nôl i'r cwrt Cosby. Sa wedi neud cic gornel allan o'n ni. Sa wedi llaw cry o'n ni, a jyst i taro allan o'r cic gornel. Fel dwi'n gweud, sa fe 10 mlynedd yn gyfancach. Na'r gwaniaeth, bydd y lawr yn gyflymach. Fysa. 2 funud gyda llaw amser sy'n cael ei ychwanegu. Chydig bach o syndod, ond i fod yr anaf na hirach na hynny. Ond un peth diddorol, Owain Jones, bydd e ma am dymor, nath e bron ddim sgorio, reit, sy'n mor diwetha. Dwi ddim wneud dim praw ma, dim byd o gwbl. Dim cyfraniad i'r gêm. Wel, mae'n ymddangos y bell yn ôl nawr yn dydi ar 20 munud agoriadol na pan oedd Pontypridd yn edrych yn gyfforddus. Mae Aberystwyth sicr di mwynhau y gorau o'r ail hanner yn dydi. Yr ail hanner. Dim cwestiwn, a di creu cyfle o'n gorau. Owen yn tynnu Cris, felly cardiau felen iddo fo. Yna waith amddiffyn. Ac oedd andras o sgrech fanna gan Matthew Turner yn y gol. A dim ond dyn dewr os ydi anwybyddio nath neb. Ond unwaith eto, Pontypridd yn ennill y perniad cynta. Cic ola'r gêm o bosib. Cic ola'r hanner yn wir. Ac mae di bod yn fler. Mae di bod yn fratiog. Ond hwn fydd yr hapusa o'r 2 reolwr. Ac wrth i'r hanner fynd yn ei flaen, ar ôl i Evans fethu un cyfle, fos di sgorio'r 1 gol sy'n gwahanu'r 2 dîm. Morris o bosib yn mynd i feirniadu hun, ond mae yna hanner cyfan i wneud yn iawn am hynny. Y sgôr ar yr egwyl, Aberystwyth 1, Pontypridd dim. Nick, diolch yn fawr iawn. Dyna sefyllfa ar yr egwyl felly. Cyn i ni edrych yn ôl ar yr hanner cynta, ni'n mynd i gael cip bach ar hyn sy'n digwydd o gwmpas Cymru. Ni'n hoffi dilyn y gemau lleol ar draws y wlad. Ni wedi bod i'r gellu gandryll gyda llaw sy'n enwog am lyfrau gwyl diwylliannol. Dim dyna oedd yn denu Turfs Tregaron penwythnos diwethaf. Na weithoch chi mai win or lose on the booze y dywediad mawr y rheolwr. Dyna'n chi glyw o ran trywydd y ffilm fach nesaf yma. We can't get too complacent. We've got to think of every game which is in front of us. You know, yes, we're top, and it's good to have the points on the board, but we are aware what's behind us, and we know that Tregaron, you know, they're going to be a difficult side, but if the boys can't get up for it and they want to get a promotion, there's something wrong, you know. Liam Jones tu fewn at Ryan Davies, yn ei gosod i at Ifan Jones, ac mae Tregaron ar y blaen. Ie, o'r diwedd, mae'n ysbanu. O'n i'n gweld rhywbeth yn dod, ond na fe.
1 lan, gret. Boes war yna. Unrhyw un sydd ddim yn ymwybodol, fod wedi rhoi bach o gyd-destun o ran lle da chi, lle maen nhw'n y gyngrair, a be fydda 3 pwynt pnawn ma'n ei olygu? Maen nhw wedi chwarae 14 gêm, ni wedi chwarae 8. So mae 6 gêm da ni i chwarae. So mae hwnna yn 18 pwynt. Os bod ni'n ennill games i gyd, byddwn ni lan yr un maint o bwyntiau nhw. Ar y moment, am bod ni heb chwarae gwmynt, a ni gwmynt o bwynt stiol, mae'n edrych yn big ask, ond a talent yn y boesyn, maen nhw'n surpriseo ni yn aml ofnadw, chwyd fe, chi'n gwybod bod nhw'n good players, a wedyn, amser ni'n chwarae teams da iawn weld rhain, maen nhw'n gallu codi gêm. Bale yn cael ei chlirio mond at Liam McInally, capten y chwicio'r croeso di mewn ar peniad gan Jack Biggs yn dod ar gellu yn gyfartal. Just equalised with Jack scoring. It's been, we haven't played our more fluent football at the moment. I think we're a little bit like tentative on the ball and there's no composure. Sometimes you just have to get your foot on the ball, head up, a little bit of composure and just play your natural game. Oh, easy. Oh. I thought we were in again. I was just about to jump all over you again. A Christine, ydych chi'n cael pnawn Sadwrn bach allan eto pnawn ma? Ie, dilyn nhw'n bob man. Ers blynydde mawr. Yn dach wir? Ie, odw. Wel, pan enillon ni'r Emrys Morgan, 2007 fi'n credu, oedd Rhin, sy'n ma'r number 6 fi'n credu heddi, oedd e un o'r mascots ni amser ni. Ie. O'n i wastad yn dilyn ters. Pan o'n i'n ifanc, nod just ffrindiau mrawd yn ware, a wedyn wedi stico dan o. Oedd y gŵr yn manager am rhyw 10 mlynedd, fi'n credu, a wedyn na fe break bach, ond cadwes i dan o. Fi'n enjoyo mynd mas bod i'r crowd i cadw yna. Mae'r boes yn, gret. Felly, Carwyn, dwi ar ddall bod ti'n teithio i fyny o Gaerdydd bob penwythnos i chwarae dy ran efo'r Turfs. Fi'n trial wneud fy ngorau i dod i wario dyn nhw. Fi a 2 boi arall y can o caf yna. Fi'n dod o Caerdydd i wario gyda'r boes. Achos fy ambell un yn dweud mae ar benwythnos mae yn y brif ddinas sy'n bod, ond i chi mae'r atyniad yn ôl yn Nhregaron. Pan galon wastad i bod yn Tregaron, so ni hoffi dod i wario dy boes. So na le ni eisiau dod i wario gêm. A mae boes i gyd wedi dod â fancy dress, so ni gyd yn gwisgo lan i mynd nôl ar y bus. So mae 2 awr o taith nôl i fyny. So just bach o hwyl gyda'r boes ar y ffôn nôl. I have no idea we're not breaking through here. I believe we're fairly dominant in what we're doing here, but it's getting that goal, isn't it? Gellu yn troi amddiffyn yn ymosod y Bale dros ben. A dyma Matthew Tong ydi o'n mynd i ennill y ras. Ydi! Ac mae prif sgoriwr y gyngrair wedi rhoi'r tîm serfrig yr adran ar y blaen gyda 5 munud i fynd. Y gellu 2, Tregaron 1. Ar fain cwrth i bodde. I fod yn onest, maen nhw'n edrych mwy wel sgwro. A Matthew Tong yn glir eto, golwr yn dod allan ac unwaith eto, Matthew Tong yn ennill y ras. Mae'n rhaid sgwr o to, so ma... ond o'n i'n heiddi rhywbeth mas o'r gêm, ond na, dwi ddim wedi mynd fel heddi, ond fel am apel drod fe. Yn anffodus, 2 gol iddyn nhw, y cwmwys yr un fath. Pêl-dwr yn gros, a wedyn oedd yr centre forward nhw'n rhif 10 na, just nipo mewn a i pwysio i fod keeper. 2 mistake ni, mwyn ffordd, yn y 5 munud diwetha. Ddim yn heddi na. A dyna ni, chwiban ola y dyfarnwr. Mae wedi bod yn gêm gystadleuol, ond 2 gol hwyr Matthew Tong ydy'r gwahaniaeth yma. Y gellu yn ennill o 2-1. I knew they would come good in the second half. Once they started getting the football on the floor, playing as they do, playing the game properly, and I knew Matty would come up trumps. He's a top striker. He's a great lad as well. And we got the 3 points, and let's move on, 6 to go. I think you could see in the celebrations what it means to everyone as well. Absolutely, because the club just wants to evolve. We've got such an amazing setup here. Like I said earlier, we've applied application for to have a clubhouse and the change rooms up here, which will just elevate the whole club to the next level and bring this whole community together even more. So
we want. We're the most ambitious club in the surrounding area, without a shadow of a doubt. Mae'r boys mewn hwnna nawr, ma' nhw'n chwod eitha lawr, ond mae'n noswaith dda o flaen ni. Gan bod ni wedi dod â bws lawr, mae yna fancy dress hyn o nawr. Mae dy fi'n problem. Na felliant. Mae hynny'n bwysig hefyd yn dydy i godi ysbryd rhywbeth i gadw'r ysbryd i fynd ar ôl canlyniad traumatic fel pnawn. Chwod, fel maen nhw'n gweud, win or lose, we're on the booze. Mae gyda ni cwpl o cans mewn fyna nawr, bod ni wedi dim dathlu ni'n wneud. Chwod, i ni dal i fod yn mynd i joio ni'n hyn. Na beth sy'n bwysig ar diwedd y dydd, bod boes mewn cwrdd, chwarae pêl-droed, cael gêm da, a wedyn mynd allan wedyn ni'n enjoy cwmni i gilydd. Hwna bwys, dwi'n cael fideo. Wel, mae hwyl o gwmpas y ceia lleol. Un o'r kits nath o wisgo, i chwarae. Nice. Good fancy. Sa fi wrth y foch yn y tîm. Diolch yn fawr iawn, Gelli Ganrich a Turfs Tregaron, cymeriadau. Ni ddim yn bell o Tregaron, fan hyn, yn ei citiau crand, beth am hon? Mae'n dim yn gwych, ond mae'n canlyniad y wych yn Aberystwyth ar hyn o bryd. Hei, ten ars fel un, sa Aberystwyth pwynt i ddim am sut perfformiad ydi o, y sgôr di beth pwysig, y 3 pwynt na. A maen nhw wedi dangos mwy o ddychymig. Maen nhw wedi cynnig yma lots mwy ymosodol yn y gêm hefyd. A nhw sydd wedi creu cyfleoedd gorau a wedi sgorio'r holl gol bwysig fan hyn rwan. Be rhaid chi gofio, yn cefn dy feddwl, dyn nhw ddim wedi cael llechan lan tymor hyn, chweith. Ie, na, pwynt da iawn. Os allan nhw gael un heddi, byddai'n amser da i ddechrau. Na ni weld cyfleoedd Pontypridd yn gyntaf. Gysyn nhw'n gwbl ar y dechrau yna. Do, nath o ddechrau droed flaen i'n cwestiwn Ben Amwn yn fan hyn, a mae o'n just cael ei droed iddi yn fanna, ond mae'n just hedag i ffwrdd o'r wrth o fo. Symudiad da, chwarae wrth ysgwydd yr amddiffynwyr, wedyn mae o'n dod i fewn ar yr ochr dall yn fan hyn, wedyn mae'n bron, gath o'i droed iddi, ond Bradford yn neud o dda. A chi'n gael y bil am un o un pen yn cael y llall, a dim un amddiffynwr yn cyrraedd na, ond ie, mae'n siŵr bod Pontypridd yn meddwl bod hon yn mynd i gyfri hefyd. Wel, oedd, am bod y bel, bechod bod y bel di mynd allan, ti weld ti'n hawdd o fanna, mae allan o dir y chwarae, felly, mae'n iawn i gael i ganslo allan dydi, ond ar y pryd oedd Aberystwyth yn dechrau dod nôl i mewn i'r gêm, so yna wedi bod yn amser da i sgorio, ond nath nhw ddim, ac Aberystwyth yn dod yn ôl mewn i'r gêm a di sgorio. Ie, dyna'r sefyllfa, ni'n gweld tu ôl i ni, cwpl o bobl yn paratoi, Danny Williams un ohonyn nhw. Diddorol, ni'n agos ati fan hyn, mae'n diddorol gael pawb Mae gen Aberystwyth rhywbeth i warchod wan, does? O gen i weld cyfleoedd Aberystwyth nesaf, achos ar ôl hynny, mi oedd na ambell i eiliad addawol. Wel, hon oedd y peniad i ddechrau, a mi dod o Johnny Owen dyn ni'n well, mae mewn safle fan hyn, lle mae o'n gweld bob dim o'i flaen o. Mae ar y posti bella, mae'n gweld o'i flaen o, mae'n gweld Ashley Morris, wrth i llinell gol. Mae'n rhaid i just reoli hwnna, a gadael y bel tar dy dalcen di, a ryw lwpio i fyny. Ti'n gwybod penio lawr, ti'n just cadw'n y lygad a lwpio i nôl efo dy dalcan. Mae hon sgil gorau, showboats gorau'r gêm. Mae hwnna'n arbennig o dda i Flint, efo'r sgil yna a wneud y cyfle i Jonathan Evans. Mae hynna werth fi ddod i dal i'n mhres i ddod i weld, wel, dwi ddim di talu ddod i fewn, ond yn sicr, bendant, mae hwnna fod ar Skies nesa, dangos i showboat i fo. Mae'n taro pel efo Sogl a Blaen i Draed i gael y nutmeg, Jonathan Evans wedyn, plygin ôl ar yr eiliad dwytha. Do, un o chi'n gweld yn plygin ôl, ond fe ddath gol. Bydd Pontypridd ddim yn hapus, eto, dim bod Aberystwyth yn poeni am hynny. Edrych am faint mae'r amddiffynwyr yn cysgu fan hyn, enwedig yr un ar ochr lle mae Jonathan Evans yn rhedeg i mewn o. Mae'n cysgu, mae Jonathan Evans jyst yn rhagweld, os yn ercydio draws y golwr, dwi yna. A mae yna i fi yn gredd naturiol o sgorio, a isio sgorio gol. Mae yna wahanol i mewn safleoedd, ond oedd o isio bod mewn safle, mae'n darllen y chwarae, gyda eto gan Flint. Ashley Morris, mae'n gwestiwn, nath o daro i nôl i lle, oedd yr mosodwr yn mynd i sgorio, fel na Jonathan Evans, felly fe ddech chi gwestynnu'r arbediad yn lle 10 blynedd, na Tommy Morgan ddeud rhywbeth, 10 blynedd nôl, Ashley Morris di dal o'na, nes a fod i taro i allan, llaw creu ni, a sy'n mynd allan am cig cornel. Ail hanner mawr iawn ar y ffordd fan hyn, Malcolm. Wel, mae'n rhaid i Pontypridd, trech di byth fel bod nhw wedi curo Peter gol i ddim wrthos dwytha. Ar y perfformiad yna,
dyn nhw'n di troi fyny eto. So ti'n gwybod, ti'n mynd i gael mwy. Ydy Aberystwyth mynd i cadw nhw allan? Wel, mae gen rhywbeth i warchod, mae'n sicr. Oes, yn bendant, Max. Diolch fawr iawn am y tro. Nawr, os chi ma'n gynnar, bore yma, oedd hi'n orlawn yma, gyfyn y chwaraewyr ifanc, mae'n gyngrair ieuenctid lywyrchus iawn yn ardal mas, diwedd y 60au. Dwi'n eisiau brolio, nath un ohono ni, ennill y treble yn 1985. Celtiaid oedd yna, amser gwych. Nawr, Steph Davies, un o boys Aberystwyth, un o'r chwaraewyr, un o'r hyfforddwyr yma, ges i air da fe ben bore. O Steff, mae'n brysur yma, ben bore yn Aberystwyth, tîm brysur hefyd. Gret gweld gymaint o blant lleol fan hyn heddi. Odi, ti'n meddwl, ni'n ffodus wna'n yma yn Aberystwyth, ni'n 3 safle ffantastig i gael sy'n cyflesterau ffantastig yma. Ni fan hyn yn Park Avenue, mae gemau ymlaen yn Penweddig a yn Blaen Dole. So mae dy cyflesterau ffantastig i plant o bob oedran o 5 plant a 16 i gael cyfle i ware bod wedi sadwn. Mae'n gret. Ie, well ni esbonio beth yw'r gyngrair yn union, felly fi'n cofio, blynyddoedd maith yn ôl, mi oedd yna gyngrair, mae cyngor wedi bod fan hyn ers y 60au, mini minors, so eisiau brolio, gysi bach o lwyddiad, ond dal yr un sefyllfa fath o beth. Ie, wel, fan hyn nawr, mae dyn ni tîmaeth dan 7 yn ware fan hyn, so mae dyn ni 2 grŵp, tua 12 tîm, so plant o 5 i 7 yn cael chwarae, so maen nhw fan hyn, dyn ni under 9s, under 11s, 13s, 15s, mae'n gret, mae'r plant mae'n cael cyfleoedd ffantastig, a ni ma heddi gyda'r under 7s. Dwi ddim fel, sim cystadleuol, sim tarian ar y diwedd, ond mae'r boes yn cael datblygu, a mwy na pwysig, bod nhw'n cael bod yn hapus yn ware fyd, so na beth sy'n bwysig, really. Ie, felly clybiau o'r ardal leol yn amlwg o pa fath o tîm ein nhw? Ie, so, wel, i fi'n hyfforddi Ystwyth, so Llanilard, mae dyn ni Penrhyn Coch fan hyn, Tregaron, mae dyn ni Bow Street, a mae Dubli Lan, so mae un o tîm o fi'n ware fan hyn nawr, Ystwyth, Llewod A yw'r ein, so fi'n hyfforddi nhw a Llewod B, mae ma fi'n 5, maen nhw'n cael ware fan hyn, maen nhw'n joio, so tîm oedd fel la yn yr ardal rili, o Tregaron felly pella mas os ti'n mwyn o Aberystwyth. Ac yw'r clwb, cysylltiad â'r clwb yn amlwg, os yna scouts ma'n barod yn edrych ar ein? Mae'n diddorol rili, achos fi'n athro hefyd, so fi'n gweld lot o'r bechgyn y merched yma chwarae'r ysgolion a beth hefyd. Ond ni'n gallu gweld, mynd nôl ers i fi dechrau wared Aberystwyth, mae lot fwy o boes lleol yn ware yma yn y flynyddoedd diwetha. Mynd nôl cwpl o flynyddoedd, wedyn ni TNS oedd 7 o chwaraewyr lleol yn ware. A na be ni moyn rili i'r clwb, yw bod ni yn dod mewn ar chwaraewyr yma. Mae Boreau fel hyn yn helpu, maen nhw'n law fan hyn, cyfare ar ceia ffantastig fel hyn, maen nhw'n cael y profiad, a gobeithio wedyn ni'n gallu gweithio i cael nhw mewn i'r tîm cyntaf yn y dyfodol, ynddo fe? Digon prysur i ti, ta fe. Ei, diolch am y sgwrs, diolch am fawr i ti. A dyma Steff i hun, eilydd yw y pnawn, mae wedi cael anaf i'w lawr wythnosau diwetha, gen i olys byddai'n dod i'r cae i geisio gwneud gwahaniaeth, dim bod angen i gwahaniaeth ar un o bryd. Maen nhw ar y blaen. Maen nhw eilyddio wedi bod, gen i fwy o fanylion felly wrth i ni fynd nôl at y pwynt sylwebu. A'r hanner mawr iawn i ddod, fel o'n i'n gweud, nôl yn ni at Nick Parry. Danny Williams ydy'r eilydd. Un ymunodd a Pontypridd dros yr haf o Hwlffordd. Ac Pontypridd yn gwneud ac yn cymryd y cam cyntaf i geisio newid rhywbeth. A gol Evans yn gwahanu'r ddau dîm ar yr egwyl. Da chi'n syllu'n arw, Tommy? Just edrych yn ni, Nick, i weld pwy sydd wedi'n mynd bant o'r cae i Williams yr arno. Caradogan sydd wedi gadael y maes. Ac fel gan Anderson. Chi'n teimlo efo Anderson. Galle rhywbeth ddigwydd. Mae gan hwn dalent, so ddim amheuaeth am hynny. Gen oed ydi o. Mae gol yn dyfefyd. Mae fe'n fywiog iawn, i fynd deg. Stokes di penderfynu. Newid pethau. Ac oedd Caradogan di gweld Carden Felen yn doedd. Felly bod hynny yn rhan o'r heswm dros y penderfyniad a cyfle cynnar i Tho wneud be oedd Tho'n y geid gydol ar hanner cynta. Sef hyrddio hon i mewn. Bech o droad ar ei rediad o. Fi just yn sydyn iawn efo'r tafliad o fanna, de. Pam mae o yn cymanu i rediad? I gael y twist na,
i gael y pwer trol i'r tafliad, dwi'n mynd all. Fel yma fe'n gwneud ers mae wedi bod yma i fod allan onest. Diolch golygu bod yr hediad yn hirach mae'n debyg, yn dydi? Ella wir. Fi wedi bod yn edrych yna fe, a fi'n gweld i goes e, dwi'n un goes ar y llawr gyda fe. Gai ofyn, Tommy, da chi di'n rheoli, ydy o'n gaffeiliad hynny yw cael rhyw sy'n gallu taflu'n hir, neu'r demtasiwn ydy, defnyddio fo o hyd, dwi'n teimlo hynny, fe Wrexham a Ben Tozer. Ie, ond os edrych chi di ar strategau, maen nhw'n sgorio goliau ohonyn nhw. Felly, am rhaid neu rhywbeth fel hyn nawr, amrywiaeth. Ie, dyna beth sy'n angen, de, Flint. Creuwr, unig gol y gêm hyd yn hyn. Fod i chwarae gorau ar y cae. Flint. Y fi. Ie. Fod si mwyaf creadigol, mae'n spark yn fo, mae'n rhywbeth ynddo fo, de, lle mae'n mynd i curoedd un. Ie, gath ei adael allan san diwetha, ond sôn oedd yn lleol bod clwb arall wedi cynnig yn dan o fe, ond oedd e'n rhy hwyr iddo fewn a oedd wedi fforti bach. Flint nath, dwi'n meddwl. Flint nath gyda gynnar, dwi'n meddwl. Ie. Y bel, yr amddiffynwyr yn dal i mewn yn disgwyl y bel hir, oedd yn chydig bach o wahanol o'r gornel ac o'r tafliad, a mae Aberystwyth ni amrywio i chydig bach i bwy mae honna'n disgyn. Mae'n dod nawr i Kirkman. Oedd hi'n bwysig bod honna'n cael ei ffenio'n glir, yma Aberystwyth yn cychwyn yr ail hanner yma ar y droed flaen. Evans yn ceisio i gwirau at Owen, mae'n cael ei giro. Cyfle i Davies. Efo chydig bach o help gan y capten Green i'w chlirio hi, a mae yn ôl i lwybr Davies. A mae Davies yn chwilio am Amon, a bydd Amon, wel, dwi wedi cael dim byd i fwydo arno fo gydol y pnawn, na di. Ie, ond fel ymwysodwr, ti ddangos yn mellwaith, nec, ti ddod yn bach yn ddwfwn na edrych am y bel, dwi'n edrych am y bel gwbl, fel ymwysodwr. Cofia, gath o hat-trick wrth yswitha, a ti'n meddwl i chdi dy hyn. Do'n di gael hanner cyflaw, sy'n yma. Na. Di tîm ddim di cyd chwarae, dysa ddim. Wel, di ddim creu dim un nhw. Di'n byd, di'n cynnig dim byd yn ymwysodol. Dyna fydd pryder y gŵr yma, Andrew Stokes. Mae gynnu fo dipyn o brofiad hyfforddi, a mae wedi bod ar staff Abertawe, mae wedi bod ar staff Manchester United cyn heddiw, a gydal ond yn 26 oed. 22 o goliau mewn 24 cem yn cynnwys heddiw ni. Dyna'n digon da. O dyna ydy'r broblem i'r ddau dîm, ynde? Hynny yw, mae goliau y mor bryn. A wedoch chi beth sy'n mynd i ddigwydd rwan? Surprise, surprise, mae ffôn yn mynd i hyrddio hon. Gawn ni weld o. Ond ia, awgrymu bod ni'n mynd i wylio i draed o. A mae wedi gwrando ar y cyngor. Diolch hyd oedd yn cymryd y tafliad. Mewn hi chwilio am Evans. Evans yn cael y peniad lawr. No te, Owen, sbiwch ar y crysor yn o'i gwmpas o. Ac oedd Owen yn oedi gormod yn dod mewn. Wright yn neud yn dda iawn yn darllen y chwarae. Yn gwybod oedd y methu dod trwyddo fo, felly dod o'i gwmpas o. Nath neb ddangos hefyd i John Owen fyna. Ac o'n nhw'n sicr yn amrywio'r tafliadau mewn yr ail hanner i fod yn 10, syth at Evans. A mae Evans, mae wedi gyd yn dda iawn fan'na. Mae wedi bod yn glyfer i ennill cic rydd. Ac rhwystredig Amon yn amlygu hi'n braidd, ond nath Evans yn dda fan'na. Ie, nath e'n wych fan'na. Dangos tipyn o gryfder fan'na. Fe'n pwyso mewn i'r amddiffynwr, ond... Mae'r gic yn mynd i gael ei chymryd gan Kirkman. Arsenal gyda llaw yn gyfartal yn y gêm yn yr uwch gyngrair. Yn erbyn Aston Villa, Zinchenko di sgorio'r gol honna. Di ddim yn gic gornel, cic rydd ydi hi. Kirkman. Ddim cweud digon da'r ergyd i mewn yn y diwedd gan Lewis. A bron, dyna ydy hi Aberystwyth ar hyn o bryd. Maen nhw'n dechrau ail hanner yn arbennig o dda. Pontypridd yn cael traffed clirio'r bel. Mae'r gêm hwnna lai wedi cael ei chwarae o'r llinell hanner i mewn i hanner Pontypridd o'r cae. Turner am gadw'r pwysau ymlaen. Sbiwch ar rediad Evans. Rhoi pwysau ar Bright. Bright nôl at Morris. Ia, a pwysau Aberystwyth wedi ennill y tafliad o. Ie, Pontypridd yn methu allan o'i hanner hun a ddechrau ar hynny yma, 6 munud wedi mynd. Aberystwyth yn dangos i dannedd y ddechrau'r hael hanner. Ydych chi
Gwyn i wyliau draed o rwan, Tommy. O, weld yn iawn, doedd. Oedd, gath o'n i'w skip bach do, a wedyn oedd yn taflu. Kirkman di gyda dda fanna, dal i dir, oedd yn bwysig fod y dyn ola. Pontypridd yn ceisio cyflymu pethau yma. Chwaraewyr Aberystwyth, sbiwch, o'n nhw'n heidio nôl. A mae yna benderfynolrwydd yn chwarae cynnar Aberystwyth na ddau'r hanner. Mae dim amheuaeth am hynny. Gwaith da gan Davies. Ar yr hediad i ganol cae ac at Lewis. Right. Ond y bêl hynna bron iawn a bod yn bêl gampus i lwybr eilydd Danny Williams na te fel hyn mai i'ch atgoffa chi os di pethau'n aros fel ma' nhw. Aberystwyth wedi camu dros Pontypridd am tîm Andrew Stokes yn y ddau isa a Hwlffordd ar 5 pwynt. A ti'n edrych yma na, os ti'n aros fel un, Aberystwyth mae'n 6 pwynt o lig Gaernarfon sy'n seithfad. Dyn nhw'n allan am, efo 8 gêm i fynd. Nhw'n gofaru Gaernarfon dwywaith. Maen nhw'n siŵr chwarae Gaernarfon dwywaith, oes? A wedyn Aber yn Ewrop, Tommy. Wel, ryfedd y gêm Bale Road. Faint o sydyn sef o'n mynd i troi, dyna dwi'n trio ddeud. Ffordd arall, os ydyn nhw'n colli heddiw. Edrych dros ysgwyd ti, edrych yn y flaen ti. Williams, bron iawn a bwydo Owain Jones a'n lwcus fanna. Ac be mae'n rhaid ni gofio di Aberystwyth ddim di cadw llechen lan gydol y tymor. A mae rhaid nhw gadw honna yma y pnawn yma, da chi'n teimlo. Na'r challenge. Sir blaen nhw yn weddill y gêm yma. Mae Lewis yn brysur yn dydi yng nghanol gau Pontypridd i fod yn deg. Mae yng nghanol popeth. A mwyn oedd yn galw amdani, mae'n cael ei thorri lawr, braidd yn rhy hawdd. O, na dacl oedd yn drosedd a dyfarnwn o chwarae'r fantes. Dyna mae'n neud dim byd arall. Bêl gan Flint. Ydy Thorn ac Arneson yn ganol o cae Aberystwyth yn medru cae y gêm yma. Mae'n anodd, digon amser i fynd i Pontypridd, dwi'n mynd deud, ond ydyn nhw igon profiadol i ddeud, oce, un beth da ni ddim yn neud i ildio gol heddiw, a na ni neu siŵr o hynny, jyst i ista, torchi llewis, cwffio bob dim, brwydro bob dim, fel ma'n nhw rwan yn ganol cae yna. A gallwch chi ychwanegu Lewis at y drindod yna. Fedrach tad, efo 3 yn nhw edrych. Mae yna 3 chwaraewr penderfynol iawn yn fanna'n doedd. Ond rhaid ni gofio hefyd, yn yr hanner cyntaf, y Clayton Green cael cardyn felyn, felly mae effeithiolrwydd yng nghanol cae ddim cystal. Erwydd hynny. Y gic o'r dde. Ac y peniad gan Wright, ond dim problem o gwbl i Turner. A mae Wright yn dipyn amlycach yn yr ail hanner, mae'n agodd yn yr hanner cyntaf. Wel, a Andy Morrison, siarad am fi yn ystod eich gweld, dim wrth i fod efo. So fo'n dal yn ddiolwr yn i'w gynres, so fo'n Cymru do, mae'n 27 oed. Dim di chwarae efo cefndir Caerdydd a Betawen yn unlla, mae di bod yn clwbio o gwmpas y de. Ac o Cambraean a Clydach Moch yn y diwedd, dros yr haf. Mae'n benderfynol, mae eisiau bod gyntaf yn y bel. Ac unwaith eto, mae'n dafliad. Wel, mae wedi gadach chi lawr, Tommy, efo'r tafliad yma, 5 gwaith. Ar wahân i'r ffaith bod ni'n dweud bod y wastad yn taflu'n hir a wastad yn codi goes, mae'n ei geid popeth arall yn ei ddaddogan. Randwn o ti ar y ffordd o'r Nick. Dyma hi, un golwg arall. Chydig bach o oedi. Oeddech chi methu beio Louis Bradford am drio honna. Y goes yn uchel, dim byd mwy na hynny. Ar benthyg o'r Seintiau Newydd. Am hwn fyna, just fel ymysodwr, dim yn gweld ymysodwr yn ymddiffyn. Fi ddim yn hoffi e. Na pam ni byth yn ôl i amddiffyn dim. Ti'n mynd disgwyl i amddiffynwr trio cic dros ysgwydd fel la.
Aber di dwy ni, gwaith da gan Thorn. Ac yn dod ar draws o Bright. Ac unwaith eto, maen nhw'n temtio ffawd a chi'n teimlo'n ildio'r holl dafliadau yma. Rhywbryd, mae rhaid i rhywbeth ddod o'r tafliadau hir. Ond wrth gwrs, gwahaniaeth ydy, mae tafliadau'r ail hanner mae mewn i'r gwynt. Falle mae dyna pam mae wedi bod chydig bach yn hapusach i'w amrywio nhw. Ie, beth ti'n meddwl bydde Pontypridd wedi dechrau'n gryfach na hyn yn yr ail hanner, ond Aberystwyth ti'n rheoli beth ar hyn o bryd? Bale yn cael ei chlirio. Anison yn cadw bwyll, pasiad Walsh. Y bas ola ddim cweit yn gallu cyrraedd y dyn. Oedd y dacl fanna ar Owain Jones wedi aros i lawr, ond mae'r Bale i lwyfr Lewis. A tu allan i Lewis mae Cummings, a mae Cummings yn cael ei wylio a'i fugeilio gan Lewis. A mae Lewis i gyd yn dda fanna i gau o lawr. Cummings i gyd yn dda i gael y Bale i mewn o gwbl. Ond oedd y Bale gyntaf yna'n ganol y cae gan Clayton Green yn un wych. Ti'n gwybod beth o, o'n i'n meddwl bod Arneson di tynnu i ddyn i lawr yn ddigyfaddawd, o'n i'n meddwl se Hugh Jones di reid o'n efo Cardi Melin di cofio'r digwyddiad reit ar y llinell hannar yn fan hyn. Bale gan Davies mewn i'r cwrt. A da chi'n teimlo pan mae'r Bale yn mynd mewn i'r cwrt. So neb yno yn y lle iawn i Pontypridd, ond mae'r tempo'n well, a da chi'n teimlo bod ychydig bach o gawl yn berwi yma. Morris yn y diwedd yn gwneud yn arbennig o dda ar ôl i wneud i'w gyd chwaraewyr lyncyn galed. Yn tactegol ddo, mae Aberystwyth yn wneud y peth iawn. Wel, ie, mae Flint yn mynd o'r carden fel nid yn unig am honna, ond mae wedi bod yn lloseddu, ond honna ar Margetson. O, ddol o allan cwyno am honna. Ie, fi'n credu oedd yn mynd i gymryd hwnna o ran y tîm oherwydd oedd Pontypridd yn mynd i wrth ymosod lawr yr ochr ddef yna. Ie. Mae'r ffisio ar y cae fan hyn i Aberystwyth. Walsh yw e. Liam Walsh. Edrych bod e i Brynawn neu drosodd. O, gath anaf yn yr hanner cynta. O, bosib oedd honna dod nôl i'w gnoio. Tra bod ni'n aros, cofiwch am pod sgorio yn trafod digwyddiadau cyfredol y byd pêl-droed ar gael bob bore dydd Mercher, y diweddara o bêl-droed Cymru. Y gwybodaethon arno fo. Da chi di bod, Tommy? O, dwi'n bod unwaith yn gyrru. Siŵr, Malcolm di bod arno fo? Dwi'n... A gyda chi'ch podled ydych chi'n yn does? Oes, ond sef i licio gwad bob yn hyn. Gyda llaw, un testyn trafod diamheuol dybiau ar bod sgorio di Mercher fydd y stori yma ynglyn â'r eilyddio yn y gêm neithiwr rhwng Pen y Bont a Met Caerdydd. Cadwaladr sy'n paratoi i ddod mlaen fel eilydd dros Aberystwyth. Chwaraewr ymunodd o Flint wrth gwrs, ddim yn eilydd gwael i gael ar y fainc. Na, Johnny Evans yn gedi mynd nôl i... Na, Flint sy'n mynd nôl i wario fel cefnwr de. Ie. Diom ymlaen eto, a neitho yn gallu bidio dod ymlaen heb cael ei wahodd. O'i nôl at hynny yn y man. Wrth i Amon geisio cael rhywbeth i ddigwydd, ond dydi o ddim. Na, sef yn cael cyfle eto, dwi'n i tharo eithaf cyntaf, falle ddyle fod i gwneud. Mae wedi pasio'n glyfer! A mae'r Bale wedi cael rhoi mewn gan yr eilydd, ond oedd o'n cam sefyll. A Danny Williams sydd wedi sgorio ddwywaith eisoes y tymor yma. Ond Amon, wel, ddyle Amon di chwipio ei hun. Wel, fel ymwysodwr, chwyd, sydd wedi sgorio tair gol san diwetha, llawn hyder, ydych chi'n meddwl bydde fe, cael y chal o fi fyna? Di fi, do'n yn cam sefyll. Do'n yn weld yn cam sefyll i fi fyna. Edrych ydi, mae'n aros mewn llinell efo. Na. Edrych ydi ar Litchfield yn ganol y llun. Mae'n i fod yn deg i Danny Williams,
Orffen yn wych, ie. Wedi gyffyrddiad gosod ti ac yn gwybod union beth yn neud. Ie, dim mynd am y pŵr, jyst rhoi'r bêl yn y cornel. Mae'r eilyddio wedi digwydd, so hwnna'n gallu bod yn benderfyniad mor allweddol, a mae'n edrych yn benderfyniad gwael, yn dydi? O, iawn. Anderson. Os bysach chdi'n mynd lawr. Ond ni'n mynd nôl at yr eilydd, ac Cadwaladr ddim yn dod mlaen i'r maes, heb gael ei wahodd, Walsh yn gadael, ond mewn gêm yn Wrexham o'n i yn ei hunos fawth, mi gafodd un o chwaraewyr yr ymwelwyr, Garden Felen, am ddod mlaen fel yn ôl i'r cae heb gael ei wahodd. Ac oedd wedi cael Garden Felen yn barod, felly gafodd y Gerdyn Coch cyn cicio'r un bêl. Do. Gath Walker ddim peth i Man City yn Arsenal dyn nhw blaen. Oedd o off y cae di brifo, a wedyn oedd ar y cae yn ôl heb cael ei caniatad. Garden Felen, yna fo. Cegrydd. Anderson, i'w chymyd i. Cadwaladr, rhywbeth ychwanegol i anelu tuag ato fo. Mae bel sal. Oedd hi'n mynd i awgrymu hynny. Rhaid chi ymwystod y bêl yn se. Mae gen nhw'n chwaraewyr o dan y bêl. So mae'n yn golygu bod nhw wedi rhedeg i fewn i fuan. Jones. Da ni yn yr hanner awr ola. Da chi'n teimlo bod Pontypridd di dechrau setlo yn yr ail hanner am y tro cynta. Ie, dechrau rhoi rhywbeth mwy o bwysau ar Aberystwyth. Ond, golgeidwad heb gorfod wneud dim un arbediad hyn yn hyn. Na. Right. Davies yn gyn ddau gadw honna'n fyw yn doi at i gapten Green. Green yn cael ei gael awr. Y tafliad yn cael ei roi i Aberystwyth. A da chi'n teimlo, mae yna wyrgylch yma nawr, Tommy, mae yna rhywbeth i ymladd dros fo. Ie, mae'n mynd bach yn fratiog allan o fyd. Clayton Green heb gael y gêm o'r heddiw e. Na. Di heb dylanwadu'r gêm o gwbl hyd yn hyn. A mae yna chydig bach o herio ym ymlaen yn does tynnu ar ei gilydd. Mae pawb sy'n ar y cae allan fanna'n gwybod mor bwysig di'r gêm yma. Ac ar hyn o bryd, mae Pontypridd yn cwympo i'r ddau safle isa, ond mae gyda ddigon amser a maen nhw'n edrych fel tîm sy'n a'i bwriad ar newid pethau. Ond mae'r record oddi cartre nhw yn simsan ofnadwy. Un buddigoliaeth ganddyn nhw gydol y tymor, a honno'n dod yn ebys mewn gan Cummings, y tafliad hir. Mae o'n cyrraedd gyntaf, wedi gen yn dda i gadw honna'n fyw. Aberystwyth yn methu chlirio hi. No mewn y mae'n tasgu yn y diwedd oddi ar. Sgoriwr unig gol y gêm, Dave Evans. Beth yw, ys edrych y record o ddau glwb yn warthu sbant o gate i buddigoliaeth yr un. Dros y tymor hyn yn hyn. Na pam maen nhw lawr y gwylod. 25 o funudau o'r gêm i chwarae. Y bêl gan Magidson. Nôl mewn eto. A maen nhw'n gadael y bêl adlamu, a mae hynny yn beth anoeth i wneud. Sam llawer iawn yn mynd yn iawn chwaith i Owain Jones. Dio na Ben am yn di cael llawer iawn o hwyl. Wel, dwi'n siwr ti, Malcolm, ond fel y mysor, rhaid ti weithio'n galed. Dwi'n mwychosi digon. Yr unig ffordd ti'n mynd i gael unrhyw fath o hyder i'ch ti dy hun yn ôl, wrth gwrs, dim deud bod o angen y hyder yna, ond beth dwi'n dweud, ti'n gorfod gweithio'n galad. Ti'n gael dy lwc allan o weithio'n galad. Mae Michael Wilde yn 20 oed, ac os diolch yn sgorio bob wythnos, mae o'n reidyn o gwmpas a gweithio, a mae'n gadael bob dim ar y cae. Dwi'n cael y teimlad, efo y ddau yma chwarae fyny, Llyr Llain a Men a Owain Jones, raw yma i Pontypridd. Flint yn chwilio am Johnny Evans. Mae o'n dal yn y cwrt yn aros am y bêl rif fyny. Teg at Jones, mae tasgu oddi ar ei wyneb o fro iawn. Bradford ar ferchog. Chwilio am yr eilydd Cadwaladr. Nawr te, os o lawio fanna. Mae yna apelio, os o drosedd fanna wedyn oes. Mae honna tu allan y cwrt. Dydau nôl.
Ond oedd na lawio, mae rhaid bod na lawio fanne. Mae'n cic o'r sbotyn i fi, oherwydd, tro gyntaf nes i weld ti, mae o tu mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n mynd lawr yma'n hyn, oedd ddim byd yn honna. Rwan ta, edrycha. O na! Wel, y honna sydd wedi cael ei rhoi, y drosedd gan Bright. A mae rhaid i Aberystwyth. Ond ddim wedi cael 9 allan 10 hwnna am y daid. Kirkman sy'n paratoi i gymryd y gic. Os na awgrym mynd yn uniongyrchol arno fo, gwastraff garno fo. Ond mae'r dyfarnwr di gwrthod un gol yn amheus iawn i fod yn deg ar gyfarwyddyd y dyfarnwr cynorthwyol. Diolch yn gweld, na di. Lle mae nhw ddim yn gweld ochr yma'r cae. Mae gymaint o gyrff o gwmpas, mae'n llawio i fanna. Mae Hugh Jones gymaint o gyrff o ddau no. Dwi'n mynd i weld o'ch waith. Alla honna fod yn dyrobwynt arall. Da ni wedi sôn am y gol gan Johnny Evans. Da ni wedi cael sôn am y gol gan wedi gwrthod i Danny Williams. A dyna chi gico'r smotyn o bosib. A mae pawb eisiau gweld yn dydyn. Mae pawb eisiau edrych. Ac mae Richards yn paratoi i ddod mlaen am ysodwr profiadol. Dwi dal yn falch gyda ni ddim VAR. Ia, mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn, dydy. Hynny yw, fysa benderfyniadau wedi cael ei newid yn y gêm, a dwi'n meddwl tasa gynnu VAR. Ie, wel, dibynnu pwy yw'r VAR bod wedi wedi rhewi falle erbyn diwedd y nos. Mae hwnnw'n cael o'n anghywir dyddi yma hefyd. Sy'n cymryd rhywbeth fel tystiolaeth wrsos dwytha yn yr uwchgynghrair y Lloegr. Cadwaladr. Owen. Neb yna, falle dyna Lewis di'r rhedeg. Rhagweld honna chydig bach yn well. Dim cyrff yn y cwrt Cosby gyda Aberystwyth fyna. Ond gwaith gwych, lawr rasel chwith. Gan Johnny Owen, y gol geidwad. Gadael y bil i fynd, ond oedd ddim safle gore fel gol geidwad. Mae yna aberthu amddiffynwr am ymosodwr. A penderfyniad felly fydd yna bresenoldeb i ychwanegu at Ben Amon ac at Owain Jones a'r cyfan yn tanlinellu bod Pontypridd yn gwybod maen nhw wir angen gol. Gwynt yn siglo'r bel yn y rhagor. Y glawd i pallu gydol y pnawn, y Gwynt nid felly. Tafliad. Davies yn paratoi i Cymru yma, Steff Davies. Davies arall yn paratoi ddod mlaen fel eilydd i Aberystwyth. I ddod o fel pwy deth bant i John Owen, dyn ni'n teimlo yw'r ffefryn. Ia. Gwaith da gan Johnny Evans. Mae hwn mor benderfynol yn dod ar draws o Davies. Mae'n gig gornel. Ia, gwych. Gwych gan Johnny Evans. Cymryd i ddyn ar. Oedd ddim rhaid iddo fo gymryd o ar i ddeu gwir. So wedi medru crymanu'r bel na i fewn i'r cwrs Cosby yn gweld yna neb yn dod i fewn. Maen nhw'n dod ar chwaraewr profiadol Steff Davies ymlaen ar gyfer y gic gornel. Ac yn gadael mae John Owen. A mae hwnna'n newid sy'n cael ei wneud yn weddol aml gan Aberystwyth. Tebyg am debyg. Nawr te Steff Davies, ond di'r goliau ddim byd llifoedd o fo a dyd y lle a tymor yma chwaith Joe ddim di sgorio eto. Ond mae o wedi cael byd prysur oedd yn hyfforddi y plant yma ben bore. A nawr mae'n cael ei mlaen i geisio dangos i'r plant sut i gwneud a sut i ddau'r bel yng nghefn yr hwyd. Ac athro wrth i waith bob dydd. Dwi'n mynd i ddysgu gwersi Pontypridd prawmanig. Neu ydy disgyblaeth yr amddiffyn yn mynd i gadw'r bel allan.
Amser chwarae pwy bydd hi nawr. O, hyfryd! A Cadwaladr ar yr eilydd. Mae honna wedi cael ei gweithio ar y cae ymarfer. Dim amheuaeth am hynny. Oedd o'n slick, oedd o'n gelfydd. A da chi'n tybio nawr, falle nad oes a ffordd yn ôl i Pontypridd. Amddiffyn stond gan Pontypridd fyna. Cadwaladr. Falle bod nhw'n dysgu gwers o'r Flint tan diwetha. I lwdio gol o'r gic gornel. Ond tro hyn, mae'n troi peth ei amgylch. Kirkham, pêl wych. Yn y gobeith oedd yn neud o'r cae ymarfer. Dwi ddim. Pwynt da gyda chdi'n deud bod nhw'n sefyll y stond. Hollol. Edrych am nhw'n bod nhw'n yn y parth. Bod nhw'n marcio am ddiffynwyr fel zone marking da ni'n gael o fod e. Bod nhw'n sefyll y stond. Digon o amser i ma Cadwaladr dod at draws i ddyn, a ti'n gwybod, bod un peth mae rai fod wneud. Canolbwyntio cael y cyffyrddiad i'r bel na gynta, cael ei droed o flaen yn amddiffynwr, a just cyfeirio i, a nwesu hi, defnyddio'r pwer yn y croesiad, a mae'n 2 gol i ddim. Ac yn ddiddorol iawn, pwy gafodd i giro oedd Amon. Dim amddiffynwr. Amon sydd wedi bod yn dod nôl i gynorthwyo'r amddiffyn, ond fo gafodd i ddal, fo gafodd i dwyllo. Ac Aberystwyth. Yr unig ffordd oedd o'n mynd i sgorio oedd Cymru ti ar y cyffyrddiad cyntaf na beth bynnag. Un oedd y sioc i'r golwr nath i chwipio trwy heibio fo. A tasa fo ddim di chyffwrdd sy'n cael ei ystyried yn gornel sal yn fysa. Fysa siwr. Ond fel ddain chi ddeud, mae rhaid oedd hi'n rhywbeth oedd nhw wedi bod yn gweithio ar, oherwydd nath o fynd am y postyn cyntaf na, ac oedd hwn mwy bywiog na neb. Wel, mae wedi cael ei ddwyn yma o Flint i gael goliau. Un o'r newidiadau mae Aberystwyth wedi wneud i geisio ateb i problemau. Dyna'i ail gol o. Mae o yn chwarae nhw'n ymwysodol gweithgar ddo. Ond eitho reidyn o gwmpas. O, nawr te, mae Johnny Evans yn cael ei dynnu lawr gan Davies, ddyle honna fod yn garden felen. A mae hi... I fod yn deg i Johnny Evans, mae wedi gweithio yn rili galed lawr yr asgell lle yma. Mae wedi rhoi pob math o broblemi i'r amddiffyn. A mae fe'n benderfynol. Na'r gwahaniaeth fod e'n hynto fe a Owain Jones, er enghraifft. A gath Owain Jones mae llynedd ddyn nhw am dymor, a Johnny Evans i fi yn well chwaraewr na Owain Jones. Mae wedi dangos heddiw do. Owain Jones heb wneud dim praw ma, dim byd. Ac os da chi'n edrych ar y gwahaniaeth yn y ddau dîm, falle byddech chi yn sôn am Flint ag Evans i Aberystwyth fel 2 chwaraewr sydd wedi cael gwir fel anwyd ar y gêm yma, dydyn? Ie, dod nôl mewn o'r tîm. Ydy pam nath nhw'n wario tan diwetha? Mae'n just gwestiwn da ni we. Ni taff ar ôl y gêm. A Nissan yn paratoi i gymryd y gic, a mae yna 2 eilydd ymysg yr rhai sy'n aros yn dani. Mae hwnna'n gic sal. Mae hwnna'n wastraffus. Nôl â ni eto. Gael golwg ar y gol yma. Wel, penderfyniad mawr gan y rheolwr i wneud Cadwaladr o'n eiliadau cyn i yn digwydd. Ac just yr amseriad cyrraedd yna, pan mae'r bel yn cyrraedd. Sa fo ddim, sa'r bel wedi cael ei chlirio, a mae wrth i fod. O'r llun na, nes i sylwi, nath neb arall symud. Dim ond fe symud o. Allan wrth y 2 dîm. A ti'n bod, ni'n sôn am ti, mae bobl yn gweud, nid i fydd sgorio gol yn aros yn stond. Mae'n rhaid i fod yn symud. Pwynt da, ac oedden nhw chwarae'r gêm na, mae Wyres bach yn chwarae fo fi. Taid, Rhewi. Y dafod, mae'n sôn amdano fo. Wel, chwarter awr o'r gêm sydd yn weddill, ac Tommy, da ni wedi bod yn feirniadol sawl gwaith, ond maen nhw well tîm ail hanner Aberystwyth, yn dydy? O bellffordd. Maen nhw'n... Wel, sy'n mwyn Pontypridd, sy'n siap edrych nhw'n sgoro goliau. Yn tactegol heddiw, maen nhw'n edrych mwy styfnig, maen nhw'n edrych mwy disgobledig. Sut fel cyn bod tîm yn gallu bod mor dda adre a mor affwysol o wael i ffwrdd? Yr heswm mae Malcolm di tawelu di mae'n cyfaill ni nôl. Mae'r glomen wedi dod i iste uwch yn penne ni. Felly mae yna 2 glomen yn y bwynt yn wedi. Just mes ar ben Tommy dwi. Wel, digon gyda sbwch yn bendroni amdano. No te.
Cyfle am drydedd, cyfle i ladd y gêm. Anderson yn bod yn gall pwyllo. Basiad Flint. Ti'n gwybod be? Ti'n gwybod be? Oedd y chip ar i Anderson yn fanna. Mae eisiau anghofio am y gêm. Mae gen i ffrind. Dyma union uwch ben yn pwynt sylwebu ni. Ac dim ond gobeithio nad ydi penderfynu treulio i chinio. Neu da ni gyd mewn helynt. Ac mae'n ista wrth ymwyl Tommy, so mae'n oce, Nick, da ni'n iawn. Mae'n gofyn pam i chi boys ma. Fawn ar tafiad allan gan yr eilydd Richards. Wel, mae bob un gêm yma wedi gorffen yn 2-1. Os y drydydd yn mynd i fod Anderson yn mynd i hun, fe fethodd o hi yn cyfan gwbl yn do. Nawr te, gwaith da gan, o'n i'n mynd i ddeud, gan yr eilydd Cadwaladr, ond nath am ennill cic, ond ildio cic. Wel, os bysau'n mynd yn 2-1, edrych a rhediad da man un, a mae'n disgyn dros ti brwn yn byd all. Ond os fysa Pontypridd yn sgorio i ddau'n 2-1, so hwnna'n idd y gath y misg yr Clemenod. Y peth yw na, fel tîm dyle Aberystwyth, ganolbwyntio, ni ddim yn mynd i ildio gol. Rhywbeth ni heb wneud. Na, maen nhw'n gorfod wneud be maen nhw'n wneud rwan, maen nhw'n tactegol, maen nhw'n lot mwy disgybliedig. Dwi wrth y modd efo ganol cae, efo Lewis, wrth ymwyl Thorn. Wel, chi'n edrych yn syth yn groes at fainc Pontypridd ar hyn o bryd, a mae reolwr yn tynnu wallt allan. Fi'n credu bod e'n meddwl bod nhw'n cael chwarae mor wael o'n wedi wneud. Fi'n meddwl bod nhw wedi curo 4 gol sy'n dwytha. Dyn nhw ddim wedi troi fyny iddio. Cynnig dim byd yn ymosodol. Mae'n werth cofio pwy dathyn nhw gyrraedd 4 gol i ddim, ebys o'r heini, de. Ond yn sicr, os hynny wedi gael llawer o ddrwg i'w hyder nhw, ond dyn nhw wedi edrych yn hyderus ers y chwarter awr agoriadol pan gychwynno nhw'n dda. Sy'n ennill gema wrth weithio'n galad, dyn nhw ddim wedi bod yn gwyneba Aberystwyth ail hanner bendant. Richards yn chwilio am Jones. Ac Kirkman unwaith eto yn ôl at ei golwr, di honna yn gystal cic, mae Lewis yn mynd i orgeisio i hadferu. Davis. Bradford oedd yn darllen y sefyllfa. Ydy'r gol ma'n sylwebu fan i fan hyn. Swn. Mae'n fodlon i byd. Dal yn 2-1 rhwng Aston Villa ac Arsenal gyda llaw. 4 munud o amser ychwanegol. Cyfle fan hyn, y bel yn gwiro. Mae'r golwg wedi gollwng ni. A mae wedi cael ei rhoi mewn gan Jones. Camgymeriad gan y golwr, a mae Owain Jones di camu mewn, a mae yna 10 munud gan Pontypridd, a wyddwch chi be, unwaith eto, y man Aberystwyth. Mae Aberystwyth ar y blaen, ond dim ond o 2 gol i 1. Wel, amddiffyn sal unwaith eto fan hyn gan Aberystwyth. Methu clirio'r bel. Bel yn dlamu fyna, gol geidwad, le wedi gwneud lot yn well fyna. Camgymeriad, erchill gan fe, bod hollol onest. Dim cwestiwn amdano fo, mae rhaid i'r golwr Turner wneud siwr. Mae o'n gwybod, edrych ar mae ben o'n mynd lawr. Sydd i lawr, mae'n gwybod y camgymeriad anferthol ganddo fo. Ond, rhaid i'n ei clod i'r blaenwr, Owen Jones, fo sy'n dilyn i mewn. Rhaid i feddwl bob tro, mae yna camgymeriad yn mynd i fod, a mae o'n neud hynny, a mae'n sgorio. Wanta, am 10 munud.
dyngedfennol ella i ddweud beth sy'n mynd i ddigwydd ar diwedd y tymor. Wel, os oedd hwnna'n gol fawr, mae yna gol fawr wedi bod yn y gêm rhwng Aston Villa ag Arsenal. Mae Arsenal ar y blaen o 2 gol i 2. Ond am gol wedi sgorio ar amser da i Pontypridd. Mae gen nhw amser i wneud gwahaniaeth nawr. Oes, mae ganddyn nhw 10 munud o leia does efo'r amser ychwanegol geithio ar ôl o 90, ond jyst edrych ar eisteddfa o'n i fo, dylan Ebenezer yn neidio fyny i lawr o fyncw. Ardderchog Lewis. Bale nôl mewn y golwr, mae'n edrych chydig bach yn nerfus yn dydi yn y diwedd, mi ddoth o'n bendant, ond da ni wedi bod yn sôn gymaint am Ashley Morris a'i gamgymeriad o. Ond mae hwn yn gwybod, Andrew Stokes yn gwybod bod camgymeriad Matthew Turner wedi rhoi nhw nôl yn y gêm, a mae cyn golwr o reolwr yn gwybod, da ni wedi rhoi hon ar blat iddyn nhw. Mae'n pwysig yn yna'r momentum, Nick. Rhaid y momentum yn ôl i Pontypridd, cael rhywbeth allan o'r gêm, lle oedd y gêm drosodd i fod. A dim llechen lan eto. Dydy yn dysgwyl yn well o'r golgeidwad. Dwi'n gwybod dim profiad gyda fe, ond yn amlwg beth ydyn nhw'n gwneud. Neud yr hwnna sgwir iawn. Y bel wedi cael ei anelu at Danny Williams, ond mae o wedi'r rhoi'r bel yn yr hwyd i hun. Mae'n amaturaeth o'r camgymeriad. A'r un fath yma blaenwyr yn gorfod anghofio pan maen nhw'n methu cyfle hawdd. Mae rhaid i hwn anghofio am y camgymeriad yna, yn y fwy o bwysau i ddod. Mae hwnna'n groesiad da. Ac yn y diwedd mae Aberystwyth yn bwyllog chwarae teg. Yn hunad feddiannol yn ei chwiriau Anis, yn dwi'n hoffi golwg o. Cummings yn chwilio am Williams. Y broblem Aberystwyth ar hyn o bryd yw, pan nhw'n cael meddiant o'r bel, ond nhw'n lle gwared i gynnar, yn lle dechrau chwarae. Fel oedden nhw'n chwarter awr cynta'r gêm. Fel ydych chi'n sôn, Tommy, y gic hir i un man fyny'r cae. Ond beth ti yn mynd i weld ydi Pontypridd yn mynd yn uniongyrchol. Maen nhw angen rhywbeth allan o'r gêm, dydi. Pan nhw chwarae trwy ganol cae ar y funud. Meddwl bod Clayton Green yn mynd am hwnna. Nath e ail feddwl i'n cyrraedd. Mi gath o 2 feddwl. Sy'n nhw'n cadw melyn. Wel, gafodd y gardyn goch yn ebyn Aberystwyth 2 dymor yn ôl. A mae'n gwbl ddi-gyfaddod yn natur i chwarae, yn dydi. Diolch wedi cael ei gêm orau, ond da chi'n gwybod bod hwnna. Mae'n yn gymeriad o ar y cae hefyd. Mae'n rhan mawr o'i gêm o sboilwr. Mae bob un tîm angen yn angori pethau ganol y cae. Unwaith eto. Bel yn cael ei chlirio. Flint gwnaeth hynny. A mae yna nerfusrwydd yn sydyn o gwmpas y lle. Mae yna wrthgwch di newid o. A Tommy nista lawr y sefyll fan hyn. Bob eiliad y fan hyn o mlaen i. 5 munud a chydig eiliadau o'r 90 sy'n weddill. A fel mae Arsenal di profi Aston Villa, mae yna ddigon amser i sgorio. A wyddoch chi be, maen nhw wedi cael un arall, mae'n 4 gol i 2. Martinelli nawr te. Evans mewn i'r cwrdd cosbi, mae'n Cadwaladr yna! A dyna'r gol sy'n selio'r fuddugoliaeth dybiau chi. Dyn yn gorffen drwy gymryd i gyfle mor hunanfeddiannol ar weitha'r pwysau, a mae'r eilyddio yna wedi gwneud gwahaniaeth. Evans yn creu, Cadwaladr yn sgorio. Gol gampus o'r llinell hanner. Sbiwch ar Evans yn mynd, Tommy. Richard yn colli'r bel ganol y cae, ond Johnny Evans yn dda, ond mae'r Cadwaladr yn gorffen yn wych, rhaid droed chwith fan hyn. Dim yn torri, mae'n jyst rhedeg arni, a'n just
Ti'n mynd addasu draed. Addasu draed y sydyn. Dim bach to ôl efo to fi doedd. Ond wedyn yn just troi siarp i gorff a wedyn just pasio i fewn i'r gornel na. A fe sy'n dechrau symudiad hefyd. Mae fe'n chwarae'r bel allan. Mae'n dilyn y bel mewn y cwrt Cosby. A dwi'n mynd edrych am bŵer yw e. Mae'n just... A hefyd yn dangos. Mae'n mynd i wneud ar ei droed efo'r gol gynta. Efo droed chwith am ei ail. Bel y chwilio am Amon. Gret o gol, a eto Johnny Evans yn ei chanol i. Y bas gododd o'i ben, nath o dewis i ddyn, dewis y dyn yma, a Cadwaladr yn pasio i fewn i'r gornel. Wel, mae'r eilydd wedi gei gwahaniaeth yn dydi. Cyrraedd yn mis Ionawr, a mae o eisoes wedi sgorio 2 o goliau i Aberystwyth. A Canavan yn paratoi i ddod i'r maes. Ti'n be, mae'r 2 gol mae wedi gael heddiw, Cadwaladr. Mae hynna'n gret o goliau si i Flaenwr. Gret o goliau, dod o flaen dydd un am yr un cyntaf na. Dechrau'r symudiad efo'r ailyn, wedyn byth rhaid ti fyny a just amseru'r rhediad na. Ac wedyn efo just hynna'n feddiannol i basio'r bel, i ddeall y sefyllfa, lle mae'r bel tu ôl fi. Yna gyfle fan hyn i darodd ôl eto, a mae'n cael ei chwipio mewn gan Davies. Mae hwn di cael pnawn da, a doedd gan y golwr ifanc ddim gobaith o gwbl. Ond Davies, wyddwch i be, yn rhoi gobaith eto i Pontypridd. Ond Nick, Aberystwyth yn eto, ddim yn ymddiffyn yr ail bel. Peniad gan un o chreu'r Aberystwyth, ond mae'r gorffen yn wych i fod yn deg ddo fe. Davies ar y foli, dim gobaith i Turner yn y gol. Ia, dim gaio i gonsydyn i lawr, Tommy, ti'n hollol iawn. O ran Aberystwyth, ond hei, cymryd i'n byd o'r wrth y foli. Sgil, techneg, perffaith ganddo fo. Wel, i gol gyntaf o ers ymuno a Pontypridd. Beth bynnag all Arsenal i wneud, mae'r tîmau yma'n gallu gwneud goliau hwyr, a mae yna dros funud o'r 90 heb sôn am amser ychwanegol eto i chwarae. A ti'n gwybod fyna un cyfa arall yn mynd i ddod i newid. Ac mae calonau Aberystwyth yn curo yn drwm unwaith eto. At y postyn pella. Cadwaladr o bawb oedd yn ôl yn cynorthwyo i fod yn deg afo. Cyfle i Cummings, hyrddio hon i mewn. Chydig bach o frys wrth gwrs arno fo'i wneud hynny. Nawr te, i ba gyfeiriad. Mae'r momentum, mae pendil y momentum yn mynd i fynd rwan, Tommy. Wel, mae'r fantes na Aberystwyth, yn gys yn nhw'n neud i'w ymddiffyn yn ddechu. Am weddill y gêm. A sim lawr y gêm i fynd, dwi'n credu, os gewn ni 4 munud falle mwyaf dyn ni'n teimlo. Nawr te, da ni'n clywed, falle fydd na 5 munud o amser ychwanegol. Bydd hynny well newyddion i Pontypridd nag i Aberystwyth. Cummings, 5 sydd ar y bwrdd. Mae Pontypridd am geisio ymateb a Vincent ymlaen fel eilydd yn lle'r capten Clayton Green, dwi'n meddwl. A mae'n gêm wahanol eto. Am yr eildro yn yr ail hanner, mae'n gêm wahanol. Byddwn ni ddim wedi dweud hyn tia chwarter awr yn ôl, byddwn ni byddwn cael gorffen fel hyn i'r gêm. Ie. Davies, soriwr. Lewis. Mae'r Don Oren yn dod eto ag eto Davies. Jones sydd wedi sgorio 1. Di honna ddim yn mynd i gyrraedd nawr te. Tommy Morgan, pwy di seren y gêm yma? Wel, wedi sgorio 1 gol, gedi wedi creu 2 gol, felly Johnny Evans a mi ysbrydoliaeth hefyd lawr yr asgell dde i Aberystwyth yn llawn heiddi'r glod o fod yn chwaraewr y gêm i'n credu praw yma. Na, go iawn. Bob tro wedi cael y bel ydi wedi bod yn positif. Yr agwedd o gymryd pobl ar, a pa mae dim wedi bod am bwysa, mae wedi'n hedag efo'r bel ar adegau, jyst i gael ei dim o'i fyny hefyd. O'n i'n gwybod o'n byw yn Tenerife, mwy brown o fi. Penry coch, mae lot o hael wedi.
Wel, mi fydd Matthew Turner yn fodlon derbyn y garden felen am y gwastraff amser yna. Fydd ychydig bach mwy falle'n cael ei ychwanegu o ran amser. Ond da ni funud a hanner a chydig bach mwy mewn i'r 5 munud. A mae rhaid i Aberystwyth ddal mlaen. Ac am y tro cynta yma yng Nghoedlan y Parc, mae gennym ni fuddugoliaeth bosib i Aberystwyth sydd ddim o 2-1. Yna ddim brisio i gymryd y tafliad yma. Sut mae Aberystwyth yn gadael Pontypridd ddod yn ôl i fewn i'r gêm, momentum yn troi. Dwywaith. A pan oedd y gêm wedi gorffan i ddeud y gwir, ond safon canolbwyntio yna, dyna di'r gwahaniaeth rhwng y 6 ucha yn yr Cyngrair Cymru a'r 6 isa. Wel, mae Anthony Williams yn dioddau yn dydi. Mae'n byw ar ei nerfau. A mae Davies yn cael ei hel yn ôl i gymryd y tafliad. A mae hynny'r rwystredigaeth. O cam dafliad ydy o Davies ddim wedi dallt hynny, a felly mae'r tafliad yn cael ei roi i Aberystwyth, a mae hynny wrth gwrs yn fwy na tafliad yn dydi. Mae o'n cadw'r bêl yn y pen cywir o'r cae o safbwynt Aberystwyth, ac y mae amser iddyn nhw reoli faint o amser sy'n cael ei gymryd. Mae rhaid i Pontypridd frysio. Da ni bron di chwarae 3 o'r 5 munud, ond maen nhw'n dod nawr efo Cummings. Jones. Nôl i ganol y cae at Lewis. Oes na un tyrwad arall yng nghyfnod y gêm. Gêm mor ddramatic nawr te. Anderson. Be mae Anderson yn wneud? Mynd i'r gornel dybia i, ac sy'n neb i fyny efo beth bynnag. A mae Bright o dan drwy'n y dyfarnwr cynorthwyol. Dio ddim yn troseddu. Rywsut mae'r dyfarnwr cynorthwyol yn penderfynu bod honna ddim yn drosedd. A di Anderson methu coelio. Beth oedd yn neud fyna, dau chwaraewr ochr chwithio fyna, lle wedi chwarae nhw fewn, gêm drosodd. Nath o ddim neud, o'n i'n meddwl os o'n dod i mi bach mwy positif. O, nawr te, Williams yr eilydd. Mae'n cael ei gael lawr. Mae ar frys yn rhoi'r bêl mewn. Davies sgoriwr yr ail gol! A mae wedi cael ei ffenio mewn i'r hoed! A mae Richards di sgorio! A mae Aberystwyth yn colli buddigoliaeth dybiau. Am ddrama. Elliot Richards yn sgorio am y tro cynta'r tymor yma. Am ddrama. Am siom. Am ymateb gan Pontypridd. A bel i fewn. Am bel i fewn gan Tom Davies yma'n un. Edrych ar hon. Just yn cymario niwth y golwr. Fynd i dod yn illa. Yn y corridor yna. Tioli am ddiffer. Pwy sy'n sioi fwyaf? Pwy sy'n sioi mosod i ar Richards? Cael ei benni. Draws y golwr. Syth ar draws y golwr. Tair gol yr un. Picio pocedi. I da i. Mae Pontypridd yn un. Ond Anderson, yn lle mynd am gol, mynd i amddiffyn, ac yn cael y gosbi, nonsens llwyr yn y cornel. Taflu 2 bwynt bant praw ma. Ymateb Andrew Stokes yn deud y cyfan. A'r eilydd Richards, wel, pwy feddylia. Tair un, 5 munud i fynd, gêm drosodd na ddim. A be mae hynny yn gwneud i hyder Aberystwyth ynde. Ac ar llaw arall, Nick, beth mae'n gwneud i hyder Pontypridd. Dyn ôl y 2-1, gêm drosodd ar bapur, ond dim ar bapur mae pêl-drod yn cael ei chwarae. Mor siomedig. Ond pob clod i Pontypridd. Does am cwestiwn yma ni. Maen nhw wedi dangos y cymeriad rhyfedda. A dyna ni. Dyna ddiwedd prynhawn sydd ddim wedi bod yn brynhawn o safon, ond mae wedi bod yn brynhawn o ddrama. A'r gŵr hwn, Richards, Elliot Richards, efo'r gol ola o 6 ar ôl i hwn. Johnny Evans sgorio'r gynta o 6. A'r cyfan yn golygu bod y gêm yn gorffen y gyfartal 2 i Cadwaladr.
ar sgôr derfynol, tair yr un, gweddill sgoriau'r penwythnos nithiwr, y gêm ym Mhen y Bont, Met Caerdydd a'r hediad di sgôr rhwng Cei Conna'r Bala a'r Seintiau a'r Gred Newid. A dyna fel mae pethau yn uwch gyngrair Cymru. Nôl i'r ddau isa, mae Aberystwyth. Nôl allan o'r ddau isa, mae Pontypridd. Dyna ganlyniad y cyfan, Dylan, atoch chi. Diolch, Nick. Andrew Stokes, Pontypridd manager. Talk to me. What was going through your mind there? It's a roller coaster of a game. I'm disappointed slightly, I got to be honest. I know obviously you scored to get the point last minute, but too late by our second half. I expect better, but listen, we'll walk away and we'll be happy with the point. Especially, God, obviously, given the circumstances, you're 3-1 down, minutes to go. You must have thought it was all over. Oh, well, listen, I always trust this group that we got quality in it, and we had to change it slightly, and I knew we put pressure on them by changing the shape, and it was effective, but we've just got to be better in moments. I think, again, today we gave Aberystwyth some moments we shouldn't do. Football's it's an old quote, funny old game, but psychologically, you winning last week, you went above them, looked like you were swapping again, but to grab that point and stay out of the bottom two, how big is that? Huge. The key thing for us today, we didn't want to lose. We wanted to come here, we wanted to put our stamp on the game. I don't think we did that at times, but listen, we got a point. We keep moving forward now, on to next week. Thanks very much for your time. I'll let you get into that changing room. Thanks very much. Diolch yn fawr iawn iddo fe. Mor dramatig fan hyn. A ni'n fyw penwythnos nesa, wrth gwrs. Seintiau Newydd yn cyrraedd y Pen y Bont, cynnig yn gwrdd yn rhwng gynddyfynol Cwpan Cymru hefyd. Mwy o bêl-droed byw amser cynio eto. Dwi'n falch gweud fi'n cael cwmni rheolwr Aberystwyth. Andy, thanks very much for joining us. I don't know where to begin. I'm not sure you do as well. You must have thought that was done and dusted. 3-1 up, minutes to go. Yeah, I was going to make a double substitution. We've got a third goal. I'll be honest here, I'm not going to say what I think, because I'll speak to the officials after, but I'm not going to go into it till I look at see the decisions again. But I thought the last two, my players as well, were looking at it as fouls. So if it was, it's disappointing, but I haven't seen the comment on it yet. Yeah, is it hard to look back at the game after that finish? Because I'm sure there were so many positives, but to go from winning to it feels like a defeat, even though it's a draw, it must be hard to even assess the game. Yeah, 100%. We got ourselves in a position where we were comfortable, and then shot ourselves in the foot with the first goal. All three goals amounts to. That's a case of us. We are very good, and then we have lapses of concentration. As a group, as a team, they're together, they work hard for each other, they dominate aerial and challenges. However, lapses of concentration. But I'm going to look back before I comment on the goal. The other positive, I guess, it's only a 1 point gap between you and Pontypridd. Like, was it more important not to lose today? I know it sounds stupid now because you were so close to getting all 3 points, but it's not the end of the world. I think if you look before the split, we beat all teams, the bottom six, we beat them all home. We haven't dropped a point against any of them. It's the first point we dropped. So, no, the 3 points every single game at home. And our away form now needs to pick up. Well, thanks very much for your time, especially after the way that game finished. See you soon. Thanks very much for that. Thanks. Diolch fawr iawn i'r rheolwr am y sgwrs yna. Eich pwynt ei ddod nos lun gyda llaw. Mwy ar sgorio, wrth gwrs. Felly digon i ddod, 5:20 i 10. Ni'n cael cwmni'n y chwaraewyr Aberystwyth nawr. Johnny Evans gyda ni. I just spoke to the manager. Johnny, I'm sure, I think your face must say it all. So close to winning that game. What went wrong at the end, do you think? I'm absolutely gutted, mate, to be honest with you. I don't really know what to say right now. It's just summed up our season, to be honest. We've been in front of games, and you just can't afford at this stage of the season to throw games away like that. 2-0 or 3-1, I believe. You just cannot afford to give goals away like that. When we're down the bottom, you need things to go right for you, and I think towards the end there, it's inexcusable. I'm sorry. I'm gutted. I'm absolutely gutted, to be honest with you. We deserved to win that game, I thought. We battled well. I'm absolutely gutted, mate, to be honest with you. Even though, sorry, to be fair, it's a point on the board, which is very important also, but I'm absolutely gutted we didn't win that game today. Yeah, the emotions are raw, obviously, when you do have a time to look back. I'm sure there are some positives. Played well, as you say, you were ahead, and still the gap's only 1 point. There's plenty of time to put things right, I guess. Oh, totally, yeah. We'll take some time to reflect. Obviously, we'll watch the game back and see where it went wrong. But obviously, I'm just very emotional right now, and yeah, sorry. I'm gutted, mate. Yeah, I'm sure it's a lot of emotions in the changing room as well. Yeah, you just gotta.
at the end of the day, we haven't lost the game. Had we lost that game today, we're looking at a massive gap there. So we'll stay in amongst it now. We'll battle well. We've got Airbus next week, so we'll go up there now and we'll give them hell next week. Thanks very much for your time. I really appreciate it, especially after the way the game finished. Johnny, thanks very much for that. Diolch yn fawr iawn iddo fe. Diolch am yr ymateb hefyd. A diolch i chi am eich cwmni, am ddrama ni wedi cael fan hyn. Dim cysur i Aberystwyth. Pontypridd ddigon hapus da'r pwynt. O mwy o bêl-droeds i ddod cyn bo hir ar sgorio. Diolch fawr iawn i chi. Welwn i chi cyn bo hir. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.